Siap. Oke. Ini sakak malam tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam baliak dunsanak ambo sadonyo. Malam ko basuo baliak di Malam Bagurau. Awak samo-samo mamutuih rantai penularan COVID-19. Ah, lah dibukak dendang tadi. Assalamualaikum, hadir Payakumbuah. Selamat malam, Bundo. Ah, malam ko dunsanak, sabalumnyo tarimo kasih banyak untuak Pak Primas nan lah mambaok goreng saumbuak gadang. Jadi, sia nan nio goreng, ah. Di ma Pak Primas tadi tu? Kamari Pak Primas maanta goreng di. Makasih banyak Pak Primas, gorengnyo ado ciek tamu ambo malam ko. Ai, kamari lah. Iko ko dunsanak, paja ko patangnyo pai ka Jawa. Lah ditagannyo pai ka Jawa. Ado cari pitih, mah. Eh, dapek pitih tu, panyakik dapek kan, pulang kan. Ah, akhirnyo ba karantina dapek baliak, dipulangkan. Bengkulu hadir, selamat malam, Pak Ref. Buek, oi, takancang-kancang urang ko, eh. Sabalah, bapo lah tu, ah. Buek duo galeh, Zal, cek. Kukuah tawi, yop, Mak Ciwel. Jadi, tolong dunsanak. Iko ko, ah, patang kan 14 ari, lah karantina 14 ari. Alamak. Atu baru dia. Tu curiga sih. Ah, salah, lu kenal lu. Eh, ya. Eh, ndak bisa den sudah dakek-dakek samo Dajon ko, dah tatutuik masan langsung. Mak, geser lah, kasih rest deh, Mak. Lah, kenal diri awak, sia awak? Ndak, talampuk masan, ah. Talampuk masan. Assalamualaikum, sanak. Sia nan taragak jo ambo? Eh, ado nan taragak jo ambo ko. Perkenalkan. Perkenalkan, nama saya One Cantik. Eh, lai cantik ambo malam ko, sanak. Ah, ya. One Cantik ko, sanak. Ah, inyo ko penyiar radio, iyo, penyiar TV, iyo, kadang-kadang MC baralek, MC nikah, lah, sadoi kumpuan, eh. Yang penting Pakcik Mik. Mangaleh lontong, iyo lo. Laki se nan ndak ado doh. Eh, betul, betul. Iyo dah. Ah, tapi sabalumnyo, makasih, tolong inyekan baliak, tolong di-share, di-like. Tunggu lu, ambo ka maagiah tahu. Ya. Alah. Sebelumnyo ambo maagiah tahu dunsanak, malam ko awak bagara-gara bagurau-gurau di siko. Gadang godok, godok pisang. Eh, godok siang. Godok pisang, ha? Oh, iyo. Ah, yang penting dunsanak di siko nak, ah, buliah sambia manchatting-chatting tu, ah, mangkomen-komen, ah, buliah manggaleh. Ya. Buliah manggaleh, ah, buliah manggaleh. Ah, sudah tu buliah mampromosi-mampromosi juo. Nah. Iyo. Nah, yang untuak dunsanak sadonyo tolong di-share, di-like, biar dunsanak-dunsanak awak sadonyo bisa pulo manyaksikan Malam Bagurau awak ko. Yap. Selamat malam sadonyo untuak sia lai ko? Bang Ganda, oh, Ganda Cipta. Banyak mah. Banyak. Ah, sebelumnyo ambo mengucapkan terima kasih yang nan like, ma-endorse. Nah, iyo, nan endorse malam ko, Omanius, Rumah Makan Sambalado. Iyo, Sambalado nan nyo galeh banyak, onde banyak alai. Ambo bingung mah, sabananyo manggaleh sabanyak ko. Ndak ado lai doh. Hah? Sabanyak ko nan digaleh, aneh ah, paniang ambo deh ah. Lah ambo share tadi, nah, kalau makanan di Sambalado ko murah-murah, One. Yo, batua. Nah, One, kalau taragak makan tu dakek apo? Dakek Aia Tawa, di Aia Tawa kadai, eh. Di muko apo tu, ah? Dakek UNP, dakek UNP. Dakek UNP, yo, batua tu. Ah, sudah tu ambo ucapkan terima kasih untuk Ibu Sastri Bakri, ah, lah ma-endorse lo. Tu, ah, tu galeh. Galeh sekotang. Eh, sekotang, Bang. Sekotang. Bandrek. Bandrek, yo. Apo namo ini? Minuman tradisional wedang jahe terbuat dari bahan organik segar. Asi pale tu, asi pale homade. Ah. Nampak. Ah, kah ko bantuak je lah. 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 Sabuiklah nomor e. Oh, untuak dunsanak nan nio pasan, bisa telepon di 0895637434708. Ulang liak. Ha. Nah, itu minuman tradisional, yo, Bidang Jahe, terbuat dari bahan organik segar. Oh, ko paralu ko mah. Iko paralu untuak awak, untuak melawan virus corona. Manjaga stamina. Nah, untuak dunsanak. Malam, One cantik. Saketek, saketek deh, ya. Ya, untuak dunsanak, nan ka request silakan. Tapi sabalumnyo, jan lupo kalau ka singgah, kok nan di rantau ka Padang, jan lupo rumah makan Sambalado, pimpinan Om Anius. Sinan banyak sakali. Ado dendeng batokok, eh. Ado randang, eh. Ado goreng rino, eh. Wah, itu nasi ronan, eh. Eh, indak ado lai doh. Sambalado, eh. Pernah One cubo rinuak baka? Oh, jan sedih, alun lai. Sehat selalu, Mak Hasan jo One Lis, beko amak den. Ha. Bako amak den, oh. Ni Lis bako amak Daman ko. Alah, so jadi bako langsung. Ingin sakali lai dunsanak, tolong share, like, biar dunsanak awak sadonyo seperti biaso, satiap malam Rabu, Sabtu awak hadir di siko yo dunsanak yo. Yo. Bagi nan di rantau, dan terima kasih banyak untuk nan di Amerika lah mangirim donasi, untuk di Banjarmasin lah mangirim donasi. Yo, donasi untuk Bunda Friza tadi lah mangirim donasi, alhamdulillah, mudah-mudahan iko berkah untuk awak sadonyo. Yo. Nah, kini ko lagu lah ciek dulu. Adih. Wak. Dunsanak awak mahibur dunsanak awak dari rumah. Tapi ambo nio Nisas samo Pak Omanius dulu, dendangnyo karano baliau lah ini. Ah, iyo, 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 iyo. Ah, aja lah, goyang sek. Goyang. Dia cerah sejak Tony, weh. Langsung keluar matahari. Serius, Mame? Jajan. Jajan. Kanai komen dari Tribun Sabar, ah. Oke. Ma maskernyo ko sanak, kawan den yang urang Batak, RT Gali Duri tu, ah. Bilang jago jarak sameter-sameter bantuak di TV tu, ha, bacaro, eh. TV, kamera dak gadang doh. Salam kenal dari anak rantau Jakarta, Putra Danau Kembar, selamat malam. Salam Dajon dari Pauah, Mardiansyah Saputra. Siap sado Dajon dan sadonyo nan mandukung acara ko. Makasih banyak, Gilang, Malim Pamenan, selamat malam. Pekanbaru hadir, Cecek 2RW Skincare Riau, selamat malam. Takkan apo itu, ah? Takkan itu, ah? Takkan itu, ah? Indak itu, ah, yang putih-putih itu, ah? Mai. Lanjut, Bang. Alah, tadi lah, kan. Salam dari Semarang, nah. Mutria Sarti Agita, selamat malam. Arman Cako, ma Dajon Indaruang ko, ndak hadirnyo, lah kanai virus lah nyo ndak, ndak sabanta lai tibo. Malam tadi spesial untuak nan ma-endorse Om Manius jo rumah makan sambaladonyo. Samo Ibu Sastri Bakri. Iyo, jo minuman wedang jahe tradisional. Tradisional. Nah. Dan untuak dunsanak nan lain, silakan sajo request lagu. Sado lai, tolong yo, di apo, di-share. Di-share, di-like. Di-like ka grup Facebook. Iyo. Tu nan alun masuak, lai alun sadonyo, Hendri Mak. Salam kasadonyo, dah, sehat selalu banyak. Yop, si Hendri ko di apo, kemana, Payakumbuah ko mah. Yop, silakan, Mak. Sapo tukang dendang baru tibo, John Sal? Semangat. John Sal, Da John Sal, selamat malam, Da. Da John Sal. Dari Solok. Sulik Aia. Dari ma? Sulik Aia. Oi, dari Sulik Aia, jauah. Yo, Sulik Aia tu. Iyo. Da Sal. Tu nak mandi-mandi ya, Da. Sulik Aia, Da. Ha, payah. Pak Prima, selamat malam, Pak. Mokasih banyak, Pak, gorengnyo, Pak. Mokasih gorengnyo, Pak. Kadang-kadang itam-itam lo lai. Nan ka request lagu, silakan. Oh, Tarmizi. Apo, So? Saluangkan, aman tu. Asal ini karuang. Eh, apo ni? Macam mana? Eh, saya ni dapat salam dari orang Malaysia lah. Siapa? Jebat Satria nama. Siapa nama? Orang silat Malaysia. Jebat, Jebat Satria. Jebat Satria. Eh, selamat malam, Jebat Satria. Kak One ko kureh tu lah, sagadang ko kureh, eh. Ko kamera bajauahan mah. Itu penghinaan, pemujian atau baa tu? Biasa. Ah, kini dendang ni, Mak. Pembunuhan. Belum ada yang masuk. Belum. Jadi, dunsanak, awak tujuan awak di siko. Lamboi penonton setia. Awak mahibur dunsanak awak sadonyo nan di siko. Supayo, karano kan urang ko bakuruang ko ni. Betul, betul. Ini 14 hari bakuruang lah, mah. Eh, labiah. Labiah ini bakuruang. Sebenarnya saya sudah 6 tahun berkurung diri. Pulang dari Jawa, Tang? Hah? Pulang dari Jawa? Ndak, saya sudah berjalan-jalan se-Indonesia ni, mencari laki tak sobok-sobok. Ada request apa? Dari Ajo Sakato, Takali-kali. John. Nan laki iko tadi mah di ma? Dari Lampung. Dari Lampung, Takali-kali, tapi ko ado dapek salam dari London. Namonyo siapo, Mak? Uda Putra Tunggal, yo di London tu. Selamat malam, Uda Putra Tunggal, di London. Kalau dari luar negeri tu, oh, segiri lo lah. Ya, dunsanak sadonyo, tolong di-share banyak-banyak, banyak. Lah. Jadi, good night. Lai buliah minta lagu Masan. Lai, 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 lai. Silakan, Pak Ref. Mak, dari Bengkulu minta lagu. Ah, kiro-kiro lagu, Pak Ref. Eh, tukang catat tu, ah. Tu apak denai tu, mah. Eh, tukang catat tu, bro. Endorse tadi tahu ndak? Apa? Rumah makan sambalado nan dakek kampus UNP, ya tawa ko sanak ko urang rantau tanyo ko. Iya, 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 tahu, iya, tahu, iya, tahu. Singgalang Jaya, Cek Da, dari Jakarta. Kuruih pado triplek di belakang, Mak Azan. Makasih ya, Da. Indo Strodoy dari Australia. Eh, Bapak Ayu. Kuruih pado triplek di belakang Mak San tu, Bang, ah, gitu. Oh, ayo, yo, yo, Bapak Ayu. Asik. Lanjut. Basajadi selah, One jo Da Jon tu, Pak Ayu. Ah, cuma itu ni, ya. Kami akrab sih, eh. Selamat malam. Malam. Eh, hei, gali-gali, One, ni. Tak ada lagi. Minta lagu Cek Bang Rantau, Den Pajauah, dari Palembang. Siapa lagi? Awak berdua. Asik. Eh, ha. Guru babi sudah gol, minta guru. Yoni sama John Andra, salam kone. Siap, Yoni. Mona Batam, selamat malam. Om Rifnaldi Piliang, selamat malam. Selamat malam, Yoni. Majid. Ndeh, ndak ambo sudah paniang, jotong dendang paniang kaya. Om Manius, selamat malam, Om. Om Manius. Gunuang Barita, Padang Denai. Rindu Padang Denai. Selamat malam, selamat malam, Pak Hermawan, ah. Yeha, agiah taruih. Jadi, sakitu saja lagu untuk urang Lampung, Ajo Sakato yang maminta. Tarimo kasih, Cik Ema. Ah, iya. Apo lagu, eh? Gali-gali sanang. Iya, Ajo Sakato. Eh, baa kok kanai parasaan ambo mandanga lagu santa. Batua. One, kecek, tarimo kasih banyak. Ah. Sampai basuo rayo di Padang. Rayo di Padang. Siapa? Orang Malaysia tadi. Om Manius, hujan, John indak doh, Om, sekolah indak hujan. Ah, kami tunggulah randang samo apo, ah, samo ayam lado hijau. Salam dari Payakumbuah, Cik One. Tadi. Ah, di Widya. Ah. Dari Bengkulu minta buru babi. Buru babi. Dari Bengkulu. Iya. Ah, dari Bengkulu. Buru babi. Apa, Cik Mak? Selamat malam, Pak. Salam dari rantau. Malam kembali, Rizky Luther. Siapa tu? Lihat lainnya, kan. Iya, nah. Dunsanak sadonyo, jan lupo share ka grup-grup urang Minang sadonyo, grup-grup Facebook urang Minang sadonyo, bia dunsanak-dunsanak kito nan di rantau pun bisa. Tadi yang dari luar nagari baru ado Vindo Strodoi dari Australia, nan dari Amerika lah muncul ko, nan dari Malaysia alun lai. Eh, Malaysia lah tadi, yo. Tadi lah mancogok Malaysia. Minta lagu satu, Bang, Anak Rantau. Silakan sajo. Dan jan lupo dunsanak, kano Om Manius lah mancogok di siko, jan lupo singgah ka dunsanak di rantau di rumah makan Sambalado, dakek UNP. Sinan banyak masakan yang murah-murah. Nah, bagi dunsanak, silakan sajo beko di grup Facebook Malam Bagurau Corona ko ado lah ambo cantumkan di sinan tadi. Yo. Lagu Bujang Manado, ciek sanak, itu ka itu je nyeh. One, apa babang, eh? Ado manyapo ambo lah. Yap. Ambo kalau anak bujang manyapo, share taruih. Babang langsung. Baru 113 penonton mak malam ko. Iya. Buru babi, Mak. Dari Bengkulu. Bengkulu. Uni cantik, lam kenal. Iya, sama-sama Uni Paula. Iko lagu baburu babi, karangan urang dahulunyo. Iko lagu baburu babi, karangan urang dahulunyo. Basuo juo malam kini, minta ka dendang nan taraso. Basuo juo malam kini. Yo, sampai kan urang baca, urang banyak ya di pasar. Minta tolong ambil si Beng-Beng. Om Manius bakandak laguan lagu Sambalado lamak bana beko ciek. Eh, ha. Pekanbaru hadir, Conel. Selamat malam, Conel. Om Am Jakarta, selamat malam. Ridianti, selamat malam. Ha. Edison, selamat malam. Tuka Indra Putra Tasapa, tukar lagu no sanak, lagu urang Sariak lah. Oke, sabanta lai. Mbak Kiting, Meli Grip, Gorontalo, nonton bareng kami. Jago kesehatan Mbak Kiting dan keluarga di sinan. Danal Pekanbaru, selamat malam. Salam dari Bangkinang, Dajal. Yap, salam kembali dari Bangkinang. Siapa tu? Haji Jandri Putra. Haji Jandri Putra. Jandri Putra, salam samasan, telis, jangan cantik. Jadi ni. Salam balik ya. Asik. Yuk. Doyang Piai, selamat malam, Doyang Pilai. Buru babi tadi alah. Nah, dunsanak, jan lupo like. Jago jarak, jago jarak. Siap. Nah, nampak lah muko ambo jago jarak. Jadi, sabanta ko buru babi. Buru babi. Ah, yang tadi ado kandak, Cik Om Manius. Lagu Sambalado. Sambalado nan lamak saketek, ciek. Sambalado lagunyo. Lagu Sambalado nan lamak. Kini ko, ko? Lagu permintaan. Iyo, kini permintaan, mah. Endorse, mah. Mah endorse. John One 100 ribu dari Dwinski Care Nadia Makaris. Sabanta, sabanta. 100 ribu dari Dwi Skincare Naya Makaristi Andrea. Request Cupak Ambiak Lado Mak San yang badendang. Oh. Aduh. Dari Pak Andrea Catri Tamsin. John One 100 ribu dari Dwi Skincare Naya Makaristi Andrea. Request Cupak Ambiak Lado Mak San yang badendang, babana ambo, cek. Oke. Lah. Sasudah lagu Mak Yos. Yo. Sasudah lagu Mak Yos. Siap lah. Skincare nak ada, ada. Silanglayang Tumada. Yo, siap sabanta lai, yo. Kalau lagu Mak Yos. Namonyo Dwi Skincare Naya Makaristi Andrea. Sukses taruih. Tu anak baliau tu, Bang. Ahli kecantikan. Oke. Kita lagu Sambalado. Iya, lanjut. Apa endorse tadi, Pak Andrea? Cupak Ambiak Lado, Mak San nyanyi. Panjatan tu namo. Salam dari Nofriadi di Talawi. Malam kembali. Selamat malam. Nasib kuda Bendi dari London. Dah minta lagu, baa ka pulang. Baa ka pulang. Ndak bisa pulang doh, jan pulang-pulang lai. Di rumah. Di situ se lah. Sabar lu. Sabar ya. Kak Wiwin Cora, selamat malam. Dari Sulawesi. Sukses Naya Makaristi Andrea DRW Skincare. Sama si, aku nyo punyo skincare punyo, Mak. Adi buliah kami di-endorse brand, cak stek. Kalau endorse tu dicubo, neh. Iyo, jaga jarak, Bang. Kami lah jago jarak dari patang, lai. Ha. BSD City hadir. Lapar baridang, eh. Kalau kito makan di restoran, yo masakan Padang. Bamacam ragam hidangannyo, masakan Padang. Kito sabuikan nan dari Facebook Mak Hasan lah, kuak. Salam dari Jakarta, dari Sarjana Muda. Ya. Dari London, Bakandak, nasib kudo Bendi. Siap. Bang John Martin, selamat malam. Putra Danau Kembar, kalua rumah ndak bisa, dah baa ka pulang. Sabar. Sabar, yo. Dari BSD, lai sabar Situmorang, tumben tu. Aduh, dunsanak awak dari Sumatera Utara, baik, kan? Selamat malam, Abang. Apa kabar, Abang, ini? Nyo bisa bahasa Minang. Oh, lai bisa. Makannyo tu di Sambalado. Hai, mantap. Balai tingga pulang, siap ka One. Situ se lah. Mambaok panyakik mah. Australia. Iyo, situ se lah lu. Ndak tuka tampek, wak. Pindo pulang ambo situ. Asik, asik. Yeha. Heha. Hei. Hei. Salam untuak Danal. Ba hotel Danal. Kalau ado hotel pitihnyo sakamari. Kandak voucher, voucher hotel. Tapi dia tidak. Lagu Sambalado lah tingga. Lagu Sambalado. Kita masuk ke Cupak Ambiak Lado. Dari siapa tadi? Dari Omar News, Naya. Dari ma yang skincare, Naya. Ayo. Di ma ado Jan tampek, eh? Itu di Padang. Itu anak dari Pak Andrea C. Tamsin, luar biasa. Oke, sebentar ya, diambil salulut tu. Salulut. Salulut kau. Nah, jadi dunsanak, manga kami di siko, memang manga sanak di rumah. Insya Allah kami jago jarak, agak payah sih jago jarak. Kami sebenarnya jago jarak, cuma dari kamera ko Dajon kelihatannya kita dekat karena handphone ini, eh. Iya, iya. Iyo lah, masuak Dajon jo One, dan tasapik deh. Jadi dunsanak, sadonyo di rumah sajolah, kami badendang satiok hari Rabu, Sabtu malam. Jadi dunsanak tetap sajo di siko. Yep. Tolong di-share iko, masuakan ka grup-grup urang Minang sadonyo, selamat malam sadonyo se-Indonesia. Yep. Nan ado di Australia, tadi ado di Malaysia bagai tadi. Iya, apa kabar? London kan, Jon? London, London, selamat ya. Malam Inggris. Pokoknyo, op, Zulmi Aryani, Semarang, selamat malam. Zaini Nizar, Jakarta, selamat malam. Sudah ko lagu awak Cupak Ambiak Lado khusus spesial bana untuak Dwi Skincare Naya tadi dia. Payah namonyo. Ya, itulah panjang lah pokoknya. 1.000 tu mah mati, eh. Jadi untuak dunsanak, silakan kalau mengirim donasi, silakan kirim donasi, lado di sinan, ya, ka rekening BRI. Nah, donasi ko digunoan untuak dunsanak-dunsanak tradisi kito. Iya, betul. Nan tak salamo ko. Ini Dia ado samba rumah. Sabananyo ambo lai ado samba. Sambala, sambala, samba, sambala. Halo. Salam untuk Mak John Asro dari Cupak, sajak bilo lo dah John tu ko dipanggia Mamak, eh. Oh, dia lah gaek tu, iyo. Salam dari Cupak untuk dah John. Untuk dunsanak nan titip salam buliah. Tapi labiah baiak titip donasi. Titip bareh ni dari Cupak. Kok minta tolong cari bini, ha, ni surang aja. Lagu urang Cupak dai. Salam dari tukang saluang, manonton lo di siko. Oh, bialah denai, yo ndak banyanyi, yo ndak banyanyi. Salam untuk Pak Paulus. Tarimo kasih. Oh, banyaklah banyak. Oh, baumua panjang di, oh, murah rasaki. Baumua panjang, oh, murah rasaki. Hai. Urang lah Cupak mah. Oi, ambiak. Agiah taruih lah. Ade, yang mano? Adi Pratama, Adi, kau lagi ko? Sehat-sehat sadonyo yo. John, kawan-kawan, salam dari Semarang, salam baliak. Yuni Aryani. Adenai diambiak mah. Oke, dah Depi. Masuak list. Ah, masuak list tu. Ginyang Mak Taci. Adi, oh ya, sudah kalau sudah. Pun dah, John. Hah? Ah, daftar anti susunan sebentar. Ya. Awak gilo dek tu, Man. Ini lama dah kan sudah juga. Request Cek Uda NC Grande dari Provinsi Dharmasraya. Din NC Grande. Aduh, Mak. Tak tahu, em, tak? Ji. Catat lah kau NC Grande tu. NC lapuak ke mana? Saya mencatat tu. Atau itu kami jadi penyiar. NC tu NC apa, Bra? NC pintu. Ayolah. Lah dari jauah. Om Anius, Om Anius, dai lagunyo Cupak Milado. Bawa minum dah, tacakiak beko. Jadi Bintang Harapan Salsabila Galang. Oh, kami ambiak Asro, kalau pambali bareh. Di ma kini, Dek? Di Padang tu. Ndaknyo di Australia kini. Kami ambiak dai. Pambali bareh. Banyo awak jo. Lah ka manyubarang. Yo, lama, oi. Tagak dek aia tukang saluang, sabana dareh. Marasai. Tagak dek aia Pak John. Sabana. Ah, jadi kayak itu. Itu tadi, selamat malam dari, untuk Dewi Skincare Naya, ya. Ya. Nanti ulang balik. Nanti kita ulang liak. Nanti ulang balik, karena banyak sekali permintaan. Mak, ado lagu NC Grande. Mak. Grande. Ba lagu itu. Dapek itu tukang nendang saya. Baik, itu ratok tu basi oyak, Mak. Oyak lah. Oyak, Mak, ya. Jaga jarak. Jaga jarak selalu. Soalnya jaga jarak, kalau masan di belakang payah manganagan kalau tak jaga jaraknyo. Baleh mantan pacar, eh. Tu ni urang ki bini, ni laki. Alah, nan cari se-Indonesia dak sobok doh. Iyo, mungkin yang dari Malaysia ado jodoh entah, Bang. Cabuik pentin tu. Ah, pentin ah. Yo, Mak San, ambiak lah. Ah, makan goreng dulu dah. Ah, jadi dari siapo ko minta saya ganti ko? Dari mana tadi tu? Dari Provinsi Dharmasraya, Mak. Sajak bilo lo Sumbar kurang kabupaten. Jadi lewat kunci pintu ni ko. Oh, iyo, iyo. Sasek mo tadi. Sembarang lah. Panjang deh, apa lo nyo? Lah, tu, Mak. Lantak di sana sadonyo. Langsung sajo like, komen, request lagu buliah. Ya. Sebarkan ka Facebook, nonton bareng. Ya. Ka grup-grup nan ado urang Minang, bia sadonyo bisa manonton awak di siko. Dunsanak di rumah, kami mahibur dunsanak di siko. NC Garende, oyak lai. Lah nan manonton 250, capek lah naiak ah. Ha. He, ha, ha. Endratmo Sutan Saidi, selamat malam. Izin gabuang dah, salamaik bagabuang, Taufik, Taufik. Share Taufik. Sambil makan goreng celok. Ya. Ni cuma tombol. Andre Pertama, selamat malam. Makasih banyak desain malam bagurau coronanya, Andre. Thank you. Jadi dah kunci pintu si John ya, John. Enseh garende pacah. Enseh garende pacah kunci lah bakuro-kuro. Ah, kalau malang bana nasi anak mande. Buntuik ko lah samantaro. Masan, jadi nyo pintu ndak bakunci tadi, ndak takana dek, Tunggu lo, enseh garende lah bakunci kuro-kuro tu lah bakunci sado, Mak. Kalau Masan, kalau Dajon ko, kalau Dajon ko nyo ndak bakunci kuro-kuro doh. Dek kuro. Di paujan. Dek kuro ndak baa. Ya, asal dek kuro. Lah. Oya, oya, agi gua taruih. Andre Pertama, selamat malam, Andre. Medan hadir. Makasih dulu, Ocang, kasih Andre. Desain malam bagurau awak di Andre nambek luar biasa, Andre. Luar biasa. Makasih banyak. Andre ini di Jakarta, Andre Jakarta, stay at home, jago di sinan anak bini. Aman tidak di Padang kami endorse sudah. Ah, bukan urang Minang sajo nan manonton, John. Seniman tradisi Bengkulu banyak nan manonton. Oh, iya. Oh, iya. Ada awak sampaian. Ikut berduka cita, Wak. Ada salah seorang seniman Bengkulu, Dang Leman. Dang Leman. Beliau merupakan ketua Dewan Kesenian Bengkulu yang lah berpulang ke rahmatullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fatihah untuk beliau, mudah-mudahan amal ibadah beliau diterima di surga. Amin, amin, amin. Yang keluarga yang tinggalkan diberi ketabahan. Ya. Dan caliak dunsanak, nan pasti hari ko merupakan hari peringatan hari tari, hari seni. Hari seni sedunia. Mari awak berkesenian di siko secara sehat. Yo, ginjang mak tacicik. Iko kesenian tradisional Minangkabau nan wajib dilestarikan. Mbak dunsanak, tolonglah share setiap mambanamo ah. Mambanamo ah. Ginjang mak taci bisa dek ya? Bisa, ado permintaan tadi. Ade, lah manyanyi dari Cupak, urang Cupak lah maleh, Cupak ambiak lado. Ginjang mak taci. Andre Pertama, jago kesehatan Jakarta tu, salam kanakan. Yup, yup. Yup, aman tu. Aman tu. Sia tu, Mamak Kincai? Iyo. Mantap, Uda. Tarimo kasih, Uda. Eh, ado One, Mak. Iyo, Pak Prima. Eh, Pak Prima, kenapa cepat sekali pulang? One basubuah gorengnya saja nya. Pak, ah, tambah tarang dunia ado One ko, Pak. Baranti bulan matahari. Ya. Ado dendam pucuak pisang, Mak. Ah, pucuak pisang. Ah, beko lah cari pisang, pisang batu atau pisang buah ko. Ah, ini cari pisang, eh. Pisang rajo sarai. Atau pisang goreng, pisang abuih. Ah, atau pisang baka. Ade, ginjang mak taci. Oya lah, calo. Cupak, ah. Cupak pambiak lado. Cupak ambiak lado tu dendang tu, Asro. Ini urang Cupak. Agiah, Mak. Rama Noveli Alda, agiah, Mak. Cek. Pe lah, Mak, ginjang mak taci, Mak. Ampek antri kat dah, Jam. Eh, ha, oyak taruih. Nan tonton sanak jan lupo share ka grup-grup Facebook nan ado. Biar dunsanak-dunsanak kito nan lain bisa manonton acara Kesekolah sini. Goyang bana, den malenggok mak taci madok ka mudiak. Sarawa lapang mak taci baju lah cabiak. Tuntang bakat tuntang, ka tuntang baju sarawa. Salam untuk Om Den, Cek. Di Jakarta, Om Novel. Om Novel, selamat malam, Om Novel. Bagian, Om. Mbak Wiwin, Jogja, selamat malam. Uni Fatmawati, Uni Tuti, selamat malam. Iyalah, ya. One cantik, iyo ni. Tapi harus mancaliak di rumah saja, ya, Pak Prima. Yud, selamat malam, Yud. Stay at home ya, Yud. Onang malenggok mak taci madok ka mudiak. Sarawa lapang mak taci baju lah cabiak. Tuntang baka tuntang, ka tuntang baruih sarawai. Satungkuih taci lantang, batang pisang ade panjang. Alah, alah, alah. Sakit talingo den mandanga ini. Ketua dendang. Ah, yo. Ado Ni Tuti bagai di siko. Nah, antalah kue ulang tahun tu kamari Ni Tuti, samo ulang tahun selalu Ni Tuti, bawa kamari kue. Iyo, bawa kamari ni. Ayo, antalah kok lontong, gai, lontong malam. Iyo, lontong malam, gai, gitu. Mak. Mak, banten dos, Mak. Uni Tuti, ulang tahun, yang punyo sanggar alang tari alang babega ulang tahun kini. Oh, alang marayok. Alang babega, alang marayok, ceh. Batambah siai One, iyo, Da Topik. Jadi bahagia. Lah, ado nang lah, selesai lah, ya. Dendang awak sampai aja dah dulu sajo dari Batipuah, Indah Batipuah, aku sadang pikiran Mak San kini. Apo tu? Armance, Datuk Suntiang, Elven Rizal, Sancang Kambiang, Uda PT dari London, Nasib Kudo Bendi. Jadi ado ampek daftar. Ah, nan ka Mak duluan, duluan lah, Mak. Awak lagi cancang kambiang dulu. Ah, lah, cancang kambiang lah, dunsanak. Hati-hati. Hati-hati sampai naiak darah. Cancang kambiang tu sero, naiak tensi. Naiak darah mah labo, naiak tensi. Oh, naiak tensi. Ini teh-teh ajo leh ni. Ko balaki cek den. Dicarian lah, cek. Sunter, Jakarta Utara, Sarial. Jakot hadir, siap, Da Sarial. Asrokan, Gacen, asrokan sarung bantuan kali. Bantuan kali, as. Oh, dak, kain sarung Pak Cen ko doh, kain sarung Dajon malah di bahnyo. Salam dari Payakumbuah, Rama Noveli Alda. Bu Tuti, one cantik kecek. Apo? Bu Tuti. Apo kamari lah bawa makanan, Bu? Batambah siai one kecek Taufik. Iyo. Mati lah, ai. Sangko ka awak yo, rupo ka urang lain. Raso-raso awak yo, deh. Peci samo saruang. Kacilai, selamat malam. Hai, Putih, salam kenal. Aduh, lu yang sapu manyapu. Iya. Mak Azwir di Pagar Alam. Uda Engkoti, Jakarta malam. Nipit, hadir jo, ado ni cantik deh mah, yo, onde, yo, padiah cancang kampiang, yo, Uda Eriwai, Jakarta. Eriwai. Yang main instrumen tu? Yo. Ya kan? Di Jakarta, Pak? Yo. Azil Mubarak, selamat malam. Tarimo kasih, Mak, cancang kambiangnyo, kecek Alfred Rizal. Jan lupo minum jus timun. Desmi JLT, one bae ko nak maajak-ajak ka Taman Budaya, mati lah. Siap tu. Jan rami-rami, ndak buliah rami-rami. Kita tidak boleh terima rami-rami. Karena menurut pemerintah 10 urang seh. Itu rami je tu. Muncul-muncul lah, awak lah, 20 aja itu mah. Pak Limin Caniago, salam dari Johor. Selamat malam, Pak. Malaysia, negeri Johor, negeri. Apa kabar ni, Pak Limin Caniago? Lah bilo baterai HP dek manonton, ndak kandak awak nan lucu lai. Op, Singgalang Jaya, saba di Putra Danau Kembar, Singgalang Jaya. Singgalang Jaya. Ari Sastra, salam untuak Mak Asanawi. Eh, yo, salam untuak Langkok Bro. Ondeh panjang pangana deknyo, cek. Babitu. Urang rantau. Apo tadi, neh? Singgalang Jaya. Putra Danau Kembar. Putra Danau Kembar. Yup. Iyo, iko lagu Suntiang Patah Ati kamasan dari Anam Koto, Tuan. Maratok urang di rantau ko mah. Dalam daerah kosongan. Simon, Simon, Adiak Masan, Jogja. Apa kabar dari Johor ni? Ah, macam mana? Di Malaysia ni PKP, eh? Lebih ketat di Malaysia tu, eh. Awak kan dah tangkap, eh. Weh, lah 300 penonton, ah. Tolong di-share lagi, ya. Dinaikkan, ya. Di-share terus, ya. Ditunggu share-share dan like-nya, ya. Lope-lope aja, guys. Purwokerto hadir. Purwokerto hadir. Apa kabar? Fernando Sabetra, malam. Suardi, malam. Urang awak tu mano, urang Jawa ni? Oh, cek ambo urang Jawa. Tu agak Jawa-Jawa lo, cek ambo. Salam dari kampung Pak De Solo, Uda samo Uni. Oh, Adi. Dari kampung Pak De Solo, Uda, oh, Malik. Ai, top. Dari mano tadi tu, Nek? Purwokerto. Yo. Marleni Isan, selamat malam. Manangih anak rantau Jakarta, mandanga salam. Saba dulu, garinyiak sangenek Mak San, cek Fernando. Ui. Jan kan urang rantau mandanga awak di siko lah taibo, tak saba-saba deh. Lah limo grup gua share. Mantap, Mona, makasih banyak. Share taruih nan lain, silakan di-share ka grup-grup Facebook nan ado, yo. Nan ado urang Minang. Bang Andra, lagu yang gembira, jangan yang sedih. Sudah cukup ini, corona bikin sedih terus. Iya, kawin. Kadang-kadang urang Minang sukanya kayak gitu, kawin. Request Surya Langkok, Surya Langkok, Cek Dajon dari Seba. Mantap. Mangarinyiak fokus HP dah. Dia sakit banyak itu kadang-kadang. Gimana nih? Nak samo sanang kasadonyo. Salah tidak bisa. Ah, namo dendang tadi tu, Mak San? Suntiang Patah Batikam, Mak San. Ratok Suntiang. Ratok Suntiang. Jadi, carito itu, ne, onde-onde ko lah. Manga onde ambo? Ka balaki tadi, ka balaki tadi. Lah patah suntiang, kan? Untuak sanak sadonyo. Ya, apo? Nasib. Dari London. Tunggu dulu, yang dari apo tadi? Singgalang Jaya cek dulu, ah. Singgalang Jaya, dari Putra Danau Kembar, baterai HP-nyo lah ampia abih. Eh, capeklah. Yap, silakan dunsanak. Jadi kami di siko untuak mahibur dunsanak nan stay at home yang di rumah. Yo. Karano wak patuhi sajo peraturan pemerintah. Kalau kami di siko mudah-mudahan bisa mahibur dunsanak yang di rumah. Ambo Joni malam ko, ah. Yo. Samo Mak San nan lain. Yo. Sabana Sadiah lagu Koda. Iyo, ambo si Joni lah marato, ah. Alai. Jadi, dunsanak, silakan. Singgalang Jaya cek luar. Ah, Singgalang Jaya. Ah, deh. Singgalang Jaya, ciek dari Putra Danau Kembar, pinta tadi, nan lain. Mbak Wiwin Sora, inilah kesenian tradisional Minangkabau. Mbak Wiwin ini dari Sulawesi. Sahabat kenalan aku di Sulawesi, selamat malam. Inilah kesenian Sumatera Barat, kesenian tradisional. Sudah kakak share ke 10 grup. Mantap, Kak Wiwin Sora. Mantap, terima kasih, Kak Win. Kak Win Sora. Inilah kesenian Sumatera Barat, ya. Suayan Tujuah Lenggek lah, ciek dari Solo, Sabah. Tabali kain cabiak, Cek Uni. Tabali kain cabiak. Dari Ali Min Caniago. Ali Min Caniago. Agia Bang Hasan. Akhalil Munawir. Apo dah, Don? Tabali kain cabiak. Ali Min Caniago. Johor. Malaysia. Suayan Tujuah Lenggek. Dari siapa? Suayan Tujuah Lenggek. Malik. Siapa? Malik TikTok. Malik. Semoga acara ko makin sukses dan bisa memperkuat silaturahmi kita bersama. Makasih, Malik. Request Fernando dari Seba, Siriah Langkok. Oke, Cik Mak. Siriah Langkok. Fernando Seba. Siriah Langkok, Fernando Seba. Pailangan hati rusuah dek ulah corona. Pak Mustafa Ibrahim, sehat? Yo, dari Bukik ndak salah. Sehat sadonyo, pailah jauah si virus tu. Iyo. Amin. Tadi ado nan barusan, Mak? Singgalang Jaya. Singgalang Jaya. Selamat malam untuk Putra Danau Kembar, lagu Singgalang Jaya. Yo tu. Salam hormat juo untuak nan di London. Oh yo, uda ambo Afdal Koto dari Amerika. Dari ma Amerika, eh? Washington DC, ya. Washington. Terima kasih banyak donasinyo, lah mangirim sekitar 20 dolar ka kami di siko. Terima kasih banyak, mudah-mudahan baguno dan menjadi amal ibadah. Ah, di sana, awak jam 8 sampai jam 11 nyo di sana. Ayo buruan, tolong di-share. Ah, kok nan ka mandonasi, Dari London, Mak, dari Putra. Ka mandonasi, silahkan sajo, ado semangaik mamak wak. Mantap jiwa. Kopi jo goreng kawan, Putri Juwita, selamat malam, Pekanbaru. Fernando Saputra, kopi jo goreng kawan, eh, ko Dajon. Kawan eh, ko mah Dajon. Iyo, pokoknyo ado, Pak. Ko goreng dari Pak Prima Sambuak Gadang siko. Dajon, ado ko komentar agak lawak, Stek Masan. Apo tu? Sarjana muda, suaro uni kacamato se nan tadanga nyo, ilang suaro tukang dendang dek. Ah, jan kuek-kuek nan yang ngecek ni. Sia tu? Ngecek lah ko. Ambo mancaliak muko sia, Pak. Apo yang dia apa, Mak? Ambo mancaliak muko. Oke, Novaldi Al, kawan ambo, Jufri Herman Caniago, tolong di-share baliak, mudah-mudahan apo. Apo lagu ni? Jadi, Pak, Nasib Kudo Bendi dari London. Nanda Lamborghini, selamat malam. Sanggaresi, oh, Pasaman ya. Salam untuak angku ambo, Cek Dajon. Siap. Urang Sikumbang Nagari Sariak, Datuak Rangkayo Basa di Jakarta. Salam hormat, Pak Datuak Rangkayo Basa, Jakarta. Manggih jam tu. Labiah lupo doh, Mamak. Jadi, versi terbaru dari kami, Nasib Kudo Bendi. Kudo Bendi ko kadang-kadang lai dapek teh talua mah. Op, mah. Kudo, eh. Dapek teh talua. Nang kadai teh talua, Cek. Eh, kudo teh Bendi. Ha. Ansu-ansulah goreng ubi ndeh amak, eyo nejo buyuang tagih, bapasan kudo lah bakeh Bendi no jan, tolong sampaikan ka Mak Gusi. Onde-onde iyo, tolong sampaikan ka Mak Gusi. Urang denai lah mandendangkan onde amak, balagu lai samalam nangko. Asik. Iko bareh lah muat tanan ayuman palanjui. Tibo juo onde-onde iyo, namun palacuinyo tibo juo. Asik. Ah, marasai. Hei. Ya, selamat malam, Dadang, Yanti Maisari. Sehat, Uni Kirima, sehat, alhamdulillah. Hai, Kak Nuna. Temon. Nasib Kudiah, Kudo Bendi. Kudo Bendi. Kudo Bendi. Kalau ambo naiak Kudo Bendi tu, selamat malam, Pak Sadonyo. Masih di dendang Bagurau Taruna malam ko, yo. Jadi, untuak dunsanak sadonyo, awak dari jam 8 sampai jam 11 malam. Nah, awak mahibur dunsanak nan di rumah, stay at home, jago kesehatan, jangan sampai virus corona ko tibo lo dek awak deh. Jangan lupa udah ingatkan selalu cuci tangan. Dekorasi Pusako Andra, selamat malam, Bang A, Uda An, nan di Jogja. Silakan request lagu. Ah, titip-titip salam buliah juo. Yo, titip donasi lebih penting. Yo. Ah, donasi ko paralu juo dah. Iyo. Ah, makasih banyak untuak Pak Primas. Jan lupo dunsanak, kalau singgah ka Padang, singgah ka UNP, di sinan ado urang punyo restoran namonyo Sambalado. Makan Sambalado punyo Om Manius. Yo. Datang sajo sinan, di sinan ado randang. Ado dendeng batokok. Ado samba ayam lado ijau. Ado goreng rinuak. Luar biasa dunsanak, yo. Nah, Sambalado uak lebih oke. Tadi Ibu Sastri Bakri, yo, ado wedang jahe. Wedang jahe, yo. Ya. Nah, tu paralu minum wedang jahe, wak, dunsanak, pandai-pandai, wak. Oke lah, 800 yang manonton, tolong di-share baliak ka grup-grup nan ado. Ah, lagu kini ko? Suayan Balenggek. Hah? Suayan Tujuah Lenggek. Suayan Tujuah Lenggek. Suayan Tujuah Lenggek ko, ko? Sira Langkok, Cek Mak, beko sabar, Fernando Sabetra. Ya, sabar ya, sabar yang berikut, sabar ya, sabar ya. Suayan Tujuah Lenggek ko, neh. Ai. Indak teh talua ampek lenggek doh. Ndak. Oh, ndak. Beda, eh? Suayan Tujuah Lenggek. Beda, ya. Salam sejahtera untuak keluarga Iwatar Jogja, selamat malam sadonyo. Yosi Anwar, Anwardi, saba di rantau dulu, nah masih di rantau, jan pulang dulu. Yo. Suayan Tujuah Lenggek, selamat malam sadonyo, yo. Yo. Dari Ante Yen, Bang Boyke pasan kelok sambilan. Ade. Masuak, Ante. Di ma, Ante? Lai rinuak saniang baka tu, antahlah yo. Jawek lah, Om Inius. Sur Sirun Palala, terima kasih Uda Zul, Banjarmasin. Lagi suka dengerin. Makasih donasinya, Uda. Berendang. Kita lagi bersama berendang. Kita membudaya Padang. Bersama Hasnawi Langkok. Banjarmasin baru gabung. Siap, makasih Uda Zul Sirapalala. Makasih pulo donasinyo lah, ambo tarimo. Ruben Piliang, selamat malam. Rumah Cetak Undangan, malam, adiak ambo nan di Pakanbaru. Salam, Dajon. Tanyo ciek, punyo dekorasi, Dajon? Iyo. Ado di siko namonyo Dekorasi Pusako Andra. Uda ambo tu, mah. Di Jogja. Adinda John Andra, cek. Iyo. Abdul Maulana, ayo donasi, cek. Siap, makasih banyak, Pak. Siap. Banyak tukang masak gambar tu komen. Dajon, baco dari dunsanak denai, Pak. Urang lah panjang, Ferry Prodoi. Agak panjang bahasonyo. Terharu dek, ya. Tapi nyo lupo nak manyabuik namo Dajon tu lah, ko, ya, Mak. Bacoan lah. Tarimo kasih pasanan lagu suaiannyo, Dajon. Semoga sukses taruih, amin. Jambatan Labuah Silang, Labiah. Basilang, silang basilang. Labiah Silang Basilang. Ah, tu nan jambatan Silang Basilang. Oh, ini sampai masak ada tu lah. Oh, ya. Pakai spasi, stek ka peper. Undang si Renti, cek, Bang. Undang si Renti. Undang, neh? Undang si Renti, Simon Simon Jogja. Nok dari siapa? Simon Simon Jogja. Ong Buyung malam. LWR Caniago, selamat malam. Ondeh. Baa awak dangai tu. Rokok, ya. Ante pun palayaran, palayaran, cek. Oh, palayaran pai lalok bana, cek. Palayaran pai lalok, cek. Marasai. Oh, panjang lah, ente dah talantiak, ente. Ante pun tu bisuak nak ado. Halo, Daan Hermawan An, alah tibo Sati Sadamande. Alun lai, Oda I. Ah, tolong diantar kedua. Tolonglah kau sampaikan, dek kanduang di maju kini, indak jodoh ka dipangakan. Balai. Eh, balai nak jodoh balai tu. Ibu lai. Hujan Andra, sama. Boleh kami lancar langsung. Firdaus Abi, malam Firdaus Abi. Hujan Andrea. Den tampi bareh ditampi, den indak badadak juo, den indak badadak juo, dicubo mancari ganti, namun nan kanduang. Win Mawin, selamat malam, Wil. Kanduang takana juo. Sansailah ko badan den, tolonglah ko sampaikan, dah kanduang di manyo kini, udah kanduang takana juo. Taratak gunuang lah pasaman, aku rinci mandilah babaju, taragak usahlah bapasan, dalam mimpi kito lah batamu. Sansailah badan den, Demak tolong patengangkan den, tolonglah banakan lah layuah tulah. Ondeh, ka dipangan lah, itulah dah. Bujang marando, cek mah. Jan tu kaitu lai, marando tagang mah. Ya, Temon, di belakang. Marapi namulanyo gunung, malatih mangkolah baraso, abu taserak ka udaro. Bamulo ati ka tasingguang, kanduang mambari kato arok, angin sarugo lah kironyo. Sansailah badan den, Rasailah. Tolong mampatengangkan, tolong ada banakan, lalai batulah dan letoi. Jadi, siriah ko kurang gambia, Jon. Iyo. Ah, tu ah, lagu. Tapi baa kok judulnyo Siriah Langkok, Mak? Baa kok Siriah Langkok, Mak? Hah? Ah, tu. Biasolah. Oh, ndak buliah labiah dari pukua 10 ah. Dima Kojon Finan Kojo di Finanose. Ah, ko kami di Taman Budaya. Biaso satiok Rabu sampai samo Sabtu, dari jam 8 sampai 19 kami, jam sampai 11 maksudnyo. Kami mahibur dunsanak sadonyo. Raden Rita Maimunah, selamat malam. Untuk mahibur dunsanak nan di rumah yang stay at home. Yup. Dan sampai itu kami maingatkan dunsanak sadonyo, jago jarak awak, dan maksudnyo, Jon, itu khusus lagu Temon Pelayaran. Pelayaran. Ko baibo ati Temon ko? Iyo, sedih. Temon ko nyo baibo ati, badannyo tambah gapuak. Ah, iyo, iyo. Selamat malam, Temon. Samo lai si Jon. Temon. Godok, Temon. Kadang-kadang godok ado. Iyo, Bang. Dagang di rantau, cie. Apo? Dagang di rantau, cie, dari Malaysia. Ah, siapa itu? Lapor. Dagang di rantau, cie, dari Malaysia. Silakan di sana, tolong di-share ke grup-grup Facebook yang ado. Like jangan lupa. Mudah-mudahan sanak kito nan lain bisa manonton di siko, yo. Selamat malam sadonyo. Pelayaran spesial untuak Temon jo dunsanak sadonyo. Maratok lalai. Siapa warga Medan? Penonton setia. Warga Medan. Warga Medan, selamat malam. Yang minta dagang di rantau, sabar yo. Kami di Taman Budaya ni. Salam kapado urang nan banyak, sambah kapado cadiak pandai, taruih ka anak mudo-mudo, indak barisiak, basibak ka lingkungan, sambah kasadonyo. Oi, Tuan. Selamat malam, Tonel Avian Hendra, selamat malam. Rasidin Wikmaru. Selamat malam. Jikok ado kaki nan ratak daun, atau kabek nan kurang simpang. Salam, salam, Kak. Kanimon, Cek John, dan Sanelang. Elok kito baiyo-iyo, ndak elok labuah jo tapian kampuang. Awak di Batam dah. Yop, selamat malam. Yop, Tonel, makasih banyak, Tonel. Tapi untuk banyak dapat lagi, Bang, ya. Pupuah lah dek Datuk tado, eh. Eh, mantap. Untung lah ujan. Urang ulama cadiak pandai, panyusun adat jo pusako. Zaman dicinto budaya baru, alah baru budaya kini, lah banyak paham nan batingkai, lah rusak budaya. Edi Satria tu, ah. Malam Edi Satria. Bang, tinggi. Oke, tinggi. Jajan, Bujang Manado, cek, khusus untuk Aso. Nak mangecek kan, jadi kenikah di Medan. Yo. Baratok, khusus Timun tadi, tu. Ya, Timun, jo Baratok, jo Timun, tu ado sanak sadonyo nan di rantau. Sampai bagabuang, nan baru sampai bagabuang di Malam Bagurau Corona ko. Yap. Dan ambo sarankan untuk selalu ikuti aturan pemerintah. Ya, cuci tangan. Cuci tangan jo sabun. Cuci baju setelah dari luar. Yop. Pakai hand sanitizer. Yop. Nah, dua, Pak RT, Pak RW, jangan lupa disemprot rumah warganya. Di sisi di Finanos, kami di Padang, Finanos. Jadi malam ko kami satu hari Rabu jo Sabtu maisi acara di siko. Tambah budaya. Sanak-sanak kito nan di rantau, yang kadang-kadang mereka harus karantina di rumah, ndak bisa kaluar, stay at home. Yap. Jadi ikolah salah satu bentuk hiburan. Salam dari Pakanbaru, Rajam, Wan Patikawan, eh, Patikawa, selamat malam, salam dari tu sadonyo. Ah, sekali lai ambo sampaikan ka dunsanak nan di rantau. Kalau sempat pulang kampuang nanti, jan lupo singgah ka rumah makan Sambalado pimpinan Om Manius. Yap. Nah, ado dakek UMP, sinan banyak samba-samba nan menarik. Dunsanak nio tahu, silakan gabuang di grup Facebook. Grup Facebook Malam Bagurau. Malam Bagurau Corona. Corona, ya. Jadi di sinan tu bisa kami share di sinan, rumah makan Sambalado ko nikmatnyo luar biasa. Ambo lah mancubo sinan. Ambo cok ka sinan dulu. Iya, dan jangan lupa wedang jahenya juga. Wedang jahe, wedang jahe pun ado iklannyo di sinan yo, Ne, yo. Yok. Nah, babadak-badak tadi. Ayo. Dwi Na. Dwi Skincare. Naya. Naya, Dwi Na Skincare. Ya. Jadi, dunsanak sadonyo, malam ko acaranyo sarupo iko taruih, badendang, request dendang buliah, dan jan lupo dunsanak, bagi dunsanak nan taniaik untuak badonasi, silahkan sajo. Di awal tadi ado nomor rekening ambo, silahkan donasi ka sinan, dan donasi ko sangat berarti untuak seniman-seniman tradisi awak nan ado di siko. Masih jo Mak San, ado Nilis, ado Uda John ambo nan gagah kuah, kuah, kuah. Tapi sunguik, ah, lo babini dah tu mano sanak? Tabali kain cabiak. Tabali kain cabiak tapi jan marando. Tabali kain cabiak lo. Oke, tabali kain cabiak sudah ko. Jan marando. Sesuai antri dah, John, ado beberapa antri. Ah, dipotong. Tabali kain cabiak. Suayan tujuah langik alah deh, Mak. Alah. Singgalang oyak kapua, Yap. Kelok sambilan, mande maimbau pulang, dagang di rantau samo bujang marando. Sip. Selamat malam, Yon Hasdian. Kini ako, tabali kain cabiak lu, selamat malam tu sadonyo yo. Dan tolong jan lupo share. Share, like. Ambiak absen aja sambil makan di rumah makan Sambalado. Juicy Om, mantap, Abi. Ada yang minta, Bang. Jajan. Yang ceria di tengah itu. Kasihan timun, bagilah kodok tu, jangan makan surang teh. Nan hitam atau nan putiah, timun? Atau nan panjang? Lina, One, I love you. Hello, Prof Omar. How are you today? Lokasi Simon lah man-share nomor rekening ambo. Silakan donasi, dunsanak ka sinan. Donasi 150 awak. Uda Zul Sidon Palala dari Banjarmasin, Andra donasi 150, ambo nikmati dari jauah. Terima kasih banyak, Uda Zul. Selamat malam, BPMB Sumbar. Langsung patang lah donasi lo, kawan, 100 lah. Yang patang tu. Tagiah dari kawan. Acara apa ni? Badendang-dendang, kalau ni sekarang sosial, lai. Ya, sedih. BPMB Sumbar manyapu sajo. Jojo sekadar manyapu, eh. Baru nasi, kan, lah. Kok dapek baru nasi, kawan-kawan. Pak In. Selamat malam, Pak Yun di Batam, Yun Andras. Sehat-sehat, anak keluarga di sinan. Apa kabar dari Malaysia? John, pado mambali kain cabi awak, rancak bali masker awak kini lah, nak. Iya, betul tu. Jangan lupa pakai masker ya, saudara-saudara. Salam sabalumnyo untuak nan Pak Yun ambo di Pak Yun Andras di Batam. Jadi, janganlah ngayah ka apo? Apo? Dagang di rantau, cek. Ya, sudah tu. Buyuang Marando ni bilo? Eh, Buyuang Marando. Hah? Setelah itu. Buyuang Marando sabalah. Iko agak daftar antri dah, cenah kelok 9 dulu. Eh, dia ada dulu, kau. Kita bawa urutan aja. Si Yuni, Yuni, selamat malam, udah dari Mevri, malam dah. Lah, halo gue. Singgalang Oyak Kapua, Singgalang Oyak Kapua untuak dunsanak ambo nan di rumah, silakan sajo. Kito malam ko basamo-samo dan dunsanak tetap di rumah, biar kami mahibur dunsanak nan di rumah. Yo. Langsung sajo share ke media, Facebook masing-masing dunsanak yo. Yo. Masker, Mama. Aduh, jangan sedih. Awak pernah bertemu media, Bang Anto. Kapan Onek diundang lagi? Setelah ini diundang, ya. Mari, Dence, mayo ko. Tadi imbau tadi, mancogok lai. Maria Dence, mamonyo. Imbau tadi nak cogok. Adeh yang mantu. Aduh, hobi. Eh, ado nan cantik mah di malam bagurau ko. Yo, Bi. Adi, aman tu. Nanti dinyanyi dendangkan ya. Yang minta-minta di Facebook. Tolong di-share ya, acara kita ini. Jumur Sri Ardi, selamat malam. One, mah dah John pacaruik pagi-paginyo. Wak dah pacaruik nyo. Ndak ado yang pacarinyo elok. Mak San. Tadi udah Andre Aceh Tamsun tanyo lah pakai kaluang nan rancak tu, Mak San. Ondeh lapeh dah tingga dah. Ah, ari ujan, iko rusak. Iyolah, untuak dunsanak sadonyo kambali ingekan. Oh, tadi lah sempat sampai 800, kini 761. Silakan di-share ka grup-grup Facebook nan ado. Yep. Nonton bareng, ajak kawan-kawan awak dunsanak urang Minang sadonyo, sa-Indonesia, sadunia, yo. Vera Susanti, selamat malam. Yep. Ah, lagu lai Bujang Marando tadi, ah, lai. Halo, lai. Halo, lai. Kelok sembilan. Kelok sembilan. Ya. Apa ya, sabar ya, yang menonton sabar ya, yang merequest juga sabar. Tetap di siko awak satiok hari Rabu jo Sabtu dari jam 8 sampai 11 malam, mahibur dunsanak. Lambuik Pak Andre Padang, selamat malam. Jadi, apo nan ka dilambuik, Andre? Yo, apo, Andre? Dajon sajak agak maleh mambaco ko, tapi baa lai, One tasingguang bagai. Halo. Apo tu? Dari Nofriadi, salam dari si Ayang Ngek Sijunjuang, request cek Mak, kopi jando, cek. Hah? Kopi jando, cek. Ado kopi jando, Mak San? Ado lah. Ah, minta kopi jando beko masuak list. Tarurut kah? Yo. Takuik One berang. Iko lah lagu Kelok Sambilan. Eh, ha, Kelok Sambilan yo, untuak dunsanak sadonyo. Alah 782, silakan share ka Facebook nan lain. Apo kaba, Jon? Baa kok tabaiak kopiah apak dari balakang tu? Yo, itu gaya e. Fetty Famel. Hai, Bang Imong. Kita rame di sini ya. Mak San, kaluang lagi dilapeh, cek. Heh. Ha, aman tu. Ada John. Nah, rame di sini ya. Tapi kita jaga jarak. Kita sudah jaga jarak. Asik. Lanjutkan perjuangan, Mak San. John, Iya. Karano jambatan layang kini tinggi jatuah cameh, John. Iya. Pacah kapalo awak di bawah, Kelok Sembilan, yo. Jadi Kelok Sembilan, yo. Iya, jadi untuak dunsanak sadonyo nan ka Kelok Sembilan. Pi, sabalun ka Kelok Sembilan, Mak, tolong singgah ka rumah makan Sambalado di Mak San. Eh, Mak San, danga lah tu, ah. Apo tu? Singgah ka rumah makan Sambalado. Iyo. Kini jo. Sinan. Ndak. Awak bisa maorder di sinan. Ah, baik. Maorder, Mak, di sinan, Mak. Tapi paling lambek, paling lambek, jam 10 malam, Mak, misalnyo susah. Tolong bek randang. Ha, pasal jam 10 malam bateh, kan itu nak Om Manius. Yo. Nan baju itam di balakang tu mangawek e tuyuang tagiah. Manyampik, dek. Mancatat lagu urang. Nyo mancatat lagu urang, Abi. Tadi putar ndak lagu tu ndak? Sia tu dah? Abi Firdaus. Dari Malaysia. Apo ni? Dagang Rantau. Nak diputar lagu Abi, Dagang Rantau. Apo lagu lai ko? Lagu. Dari Daftar Antri, dari Batusangka minta Dagang di Rantau, ciek. Mandi main bapulang. Dagang di Rantau sudah itu, dari Malaysia kan? Alah ko, Mak. Aduh lo. Ado ciek, bialah majando. Tunggu lo. Ah, nak diputar lagu ai ko. Mande main bapulang lai. Kalau sesuai daftar antri. Ndak usah lah dulu, nan dapek saluang dulu. Dagang di Rantau. Dagang di Rantau. Ya, dunsanak, nan bagi dunsanak nan di rumah. Dagang di Rantau di mana tu? Dari Malaysia. Kami di siko satiok Rabu mahibur dunsanak sadonyo, dan ikolah bentuk caro kami berpartisipasi dalam masalah nan awak aduik basamo-samo kini ko, dunsanak. Ya. Tetap sajo di siko dunsanak, sampai beko 1000, patang tu lah sampai 1841 baru. Yok, dunsanak nan di rumah. Dagang di Rantau. Dagang di Rantau. Ya, untuak nan khusus siko untuak nan di rantau, Dagang di Rantau dindang. Kalau jo iko salamonyo, oi salamonyo nan kanduang, oi. Basaba melah sanak. Andre Putra takana jo kampuang kiro epak tiyo nyeh. Kami di kampuang taragak pulo. Ka pintu tangih den. Nan di Jawa ko ndak lamak ko doh. Nyo yang lamak tu di Padang. Mau Padang lamaknyo. Masalah itu Jawa yang lamaknyo. Dari Malaysia tadi apo? Kau ya? Dagang di Bandung. Satinggi-tinggi tabang bangai. Ya, ya, enak, kan? Oi, nan tinggo di Kubangan juo. Ko di Kubangan juo nan kanduang. Nova, selamat malam. Sanak di rantau. Lamo jo lambek ka pulang juo. Oi, ka pulang juo nan kanduang. Bialah surang nak badendang. Oi, badendang jo kawan-kawan, jo kawan-kawan nan kanduang, oi. Kok taragak sanak ndak pulang, ka pintu tangih dikadukan. Udah dikadukan nan kanduang, oi. Ah, iyolah. Nggak. Tadi maratok urang malam ko, ya? Sanak sadonyo nan baru bagabuang, selamat malam di SDARP. Oh, urang maminta apo tadi? Oh, hah? Bujang Marando. Tadi. Tolonglah, ya, Bujang Marando tu, ah. Banyak nan Marando, siko bantuak emang. Yo, nyo tembak cieknyo, kanai banyak. Itu. Jadi, dunsanak, silakan sajo, dunsanak. Galak uni. Lah basungkah godok ciek galak lai. Bia jando daripado taseso ciek uni. Aduh, tu lagu. Iyolah. Jadi, Bujang Marando dikhususkan untuk lagu Asro. Urang nan Marando. Kau dari Medan, Mak. Ah, dari Medan. Urang Medan rupanya. Dari Medan tu sana babini. Ah, iyolah, cocok tu mah, suai tu mah. Ah, lah, dunsanak nan di rantau, sadonyo nan di rumah, nan di kampuang. Yo. Ah, kini ka Bujang Marando dulu dih, saba-saba dunsanak. Dan Bujang. Dan jan lupo donasi dunsanak, silakan di rekening BRI tadi, yo. Hei, hei. Baik, ni. Asik. Lamak bana kulik ni tu, majonyo lu makan lai dah. Godok dah. Dah Syarial. Kaduo kito lah mandendangkannyo, bawa maai disabuik lagu, nan takana disabuik lagu, Jon, nan takana. Asik. Iyo ndak kawan ka Marando, sabab lah bareh. Maha bana, sabab dek bareh lah maha bana. Eh, batua. Eh, ha. Iyo. Dari Medan, ya? Ya, dari Medan. Selamat malam, Rika Octavia, Dayang Aco di Sulawesi, ya. Selamat malam. Makasih lah. Iko Safrina, selamat malam, Batam. Familia iduik tu mah. Iya. Pendra Pandi, selamat malam. Mik, ayo, Mik. Mik lagi di Malaysia. Diva Sofi, selamat malam. Oke, Bujang Marando. Bujang Marando. Nah, maraso sae lah. Sudah lah, yo, ini jadi yo, sudah bulan puaso jadi juo, tasarah pokoknyo. Halo, Mik. Mik, koreografer mantap dari Sia dari Malaysia tadi? Op, Teresa, selamat malam, Teresa. Mama Diva Sofi, selamat malam. Kanai juo Dinda John, Bujang Marando. Deh, jan disabuik nah dah, nampak nah malah iduik ambo. Lah, paralu udah ambo kecek udah lah. Tukang saluang basungai tu Marando tu ah. Tu bajalan tu Marando tu ah. Cukup saya. Cukup ka Marando, ndak laku. Jando ndak jando ditarimo di Salam siko. Salam dari di Bakas. Ini, Cik. Bekasi mungkin, nak. Oh, di Bekasi. Oh, iya, iya. Sip, selamat malam. Nah, John lagi lah. Pak John, Mak Hasan, Dayang Aco Sulawesi, selamat malam, Dayang Aco, koreografer mantap dari wilayah timur, luar biasa untuk Anda. Dunsanak, awak bagurau malam ko, ibu dunsanak nan stay di rumah. Kita selalu ingatkan. Iyo, ingat-ingat selalu dunsanak, selalu. Jangan lupa, untuk lagu Cek Lu One, Aprimas, lagu One. Jangan One lagu, suara banyak lari. Lagu leko dah, tukang nendang, tukang saluang. Ambiak awak lu. Kopi jando. Kopi jando. Paladang Medan duo kali mana, Mak, beko lah. Kopi jando ado, Mak? Ado. Minta kopi jando je, Mak. Adi, beko kita akan melakukan, tapi One mengingatkan sekali lagi untuk dunsanak nan di rumah, jangan lupa cuci tangan. Sudah itu, baganti baju setelah dari luar. Ambo selalu mengingatkan, langsung dicuci, jangan digantuang. Sudah itu. Kok ndak ado urusan kalua, jan kalua, di rumah se lah. Malam, stay at home. Kalau bali-bali barang, tinggaan di lua. Disemprot lu. Lagu dari Solok. Solok, John. Orang-orang Sumatera Barat tu nak, orang Minang. Itu ditagak di mana, ya? Cupak ambiak lado deh. Pak Supirman talambek masuak tadi lah kami laguan itu. Beko kami ulang deh. Mantul. Sip. Pak Supirman. Dari Dinas, apa namanya, Pak? Perdagangan. Selamat malam, Pak Supirman. Itu dari Solok, lagunya Paninggahan. Yo. Ya. Gajah di suak makan padi, di sariak tingga, lai bulalai nyo di sariak tingga, lai bulalai nyo. Rancak galak. Sofian Puan, selamat malam. Ani Rel, selamat malam, Ani. Rasionyo lah simpan dek kanduang, rasionyo. Halo lagi. Oke. Jakarta. Nan lagu barusan itu lagu Paninggahan. Untuak dunsanak-dunsanak ambo nan di Solok, nan perantau-perantau Minang sadonyo. Nah, tadi kalau awak lah banyanyi Bujang Marando, dulu Kopi Jando. Dulu Kopi Jando se banyak. Ya, dari Noviandi, Noviadi. Sabanta lai lah kopi jando tu, nyo aia sadang diangek dulu. Oh, aia sadang diangek. Aia sia? Aia apo? Aia ka kopi ko ah. Aia jando. Eh, aia jando. Adelia Aia tak maambiak kopi jando. Yang di Jakarta, kemudian ado Ricky Juneni, selamat malam. Jangan lupo di sana share. Ka apo, awak masih bagurau sampai jam 11 malam. Hari ini baru 9.30 lewat, yo. Jadi share ka grup-grup nan. Eh, apo lagu iko, Nei? Kaba dari Rantau, ya? Kaba dari Rantau. Minta di sana di Rantau masih. Astari Syaisi Diana, selamat malam. Insya Allah aman. Mona, terima kasih yang masih stay di siko, Mona. Jangan lupa donasinya, ya. Eh, sek dia lai. Iya. Malam, Nurholis, Nov Caniago, malam. Kita ada acara salon barendang, corona namanya, menghibur teman-teman LPIKO. Dan ini dilakukan di Taman Budaya dan hanya kita-kita saja. Insya Allah di sini aman. Kita menghibur teman-teman yang lagi di luar kota, luar negeri. Lucu aja, selamat malam. Yang kangen kampung halaman. Hai, Bang Adi. Sedih lagu Eda John. Pajauah ni. Iyo. Nan ka marantau, jan jauah-jauah bana rantau tu. Kok jauah bana di rantau, kana-kana jo pulang kampuang. Iyo, batua tu. Tapi kini tolong kalau pulang ka kampuang, isolasi diri 14 hari lu. Iyo, nak ado namanya. Pastikan dulu. Iyo. Pastikan diri Anda sehat, baru bergabung dengan keluarga. Nah, untuak dunsanak sadonyo, Masan, lah masak aia ni, Masan? Ah, lah mandidih aianyo. Lah mandidih, lah mandidih. Ya, lai. Silakan dunsanak sadonyo. Kopi jando. Kopi jando, eh? Baa ko lagu, eh, kopi jando? Jadi ko ala Langkok Group sabik. Kopi jando ala Langkok Group. Kopi jando ala Langkok Group. Tukang saluang. Tukang saluang minta rokok tu, agiah rokok tu. Aman tu, lah salasai nyo. Aman. Ah, ini sadang masak kopi jando, eh. Kopi jando. Nah, di sana, kopi jando malam ko, bantu baliak untuak share, naiakan baliak nan manonton malam ko, supayo dunsanak-dunsanak kito bisa hadir di siko, yo. Oke, kopi jando cek dah. Kopi jando karano iko minta sia tu? Nofriadi. Nofriadi. Ini kemasan dari Langkok Group, ya. Emang ada versi lainnya? Ada versi lain, tapi malam kini versi Versi Langkok Group, oke. Lambuik sanak. Cukuik sado, eh. Itu sado aja. Cukuik sado, eh. Yo mandamam, mandamam, badan mandamam, sakik kapalo, alah mandingin, mandingin, badan mandingin, takana jando. Alah urang subarang padang, onan ka balai baduo. Ya. Tinggilah bukik gunung tinggalam, sampai anak-anak di jaguang. Iya. Kondak dek nasib awak nan malang, ibo jo jando kasiah bacarai. Minumlah kopi, lah kopi. Minumlah kopi di tapek jando. Alah mandamam, mandamam. Badan mandamam, moneh lamo marando. Eh, batua. Anak lah urang Tanjuang Barulah, konon barulah, barulah kuyo. Kalau taragak kopi nan lamak, bao mangopi ka tapek jando. Mandamam, mandamam, badan mandamam, sakik kapalo, alamak dingin takicuah, awak takicuah, moneh kawan mambao. Ah, jadi takicuah tu deh. Mantap, Pak. Tunggu dulu, Mak. Nanya cek, Mak. Kalau yo sabana lamak, nyo cubo kopi nan lamak, no? Aduh. Ah, iyo, tapek jando. Tapek jando. Iyo. Berarti harus bacarai urang tu, Mak. Tapi ndak salah lah, Bu. Kalau ingin tahu rancak jando, cubo tarik calian tigo kali. Anjirat, nah. Acok nah, ditakanai di siko, Mak. Lah jando, kopi jando lo, Mak. Baa cari kopi jando, Mak. Kopi jando ni jauah, jauah, Mak. Cari Google. Ah, one lah. Uda lamo tu dia datang cubo kopi, Mak. Apa? Uda, eh, apa? Ah, Mak. Barangkali nyo tadi, Bro. Lah katigo, Elven Rizal. Apo? Elven Rizal lah katigo minta. Apo lagu, eh? Ba kaba, Dendang Si Jobang yang katigo. Dendang Si Jobang. Ba kaba dunsanak sinan, mudah-mudahan sehat selalu yo. Silakan share, like. Apa tadi? Apa pertanyaannya tadi? Epen. Ndak, si One ko, ya, oh, laki nan lamo lah tibo ka rumah minta kopi, siap dah. Aduh. Jauh sekali. Apa ya? Jauh. Saya, tumbrat ya. Lah, dunsanak silakan. Ah, kini lagunya Si Jobang. Dendang Si Jobang dari Elven Rizal lah batambuah-tambuah jak tadi tigo kali. Oke, siap. Maklum sajolah dunsanak. Banyak penonton. Ini dendang ba Si Jobang waktu dia. Banyak dunsanak, yo. Request. Jangan lupa silakan like, share ka grup-grup urang Minang yang ado di Facebook ni. Jangan lupa setiap hari. Dendang Si Jobang setiap hari Sabtu samo Rabu, Sabtu. Rabu dan Sabtu. Mantap, Pak, cek. Eh, jangan lupa donasinya sanak untuk mendukung acara kita. Awak takicuah, kawan mambao. Iyo, padiah, Mak. Oke, John, salam ka Masan. Iyo, Mama Desi, selamat malam, Mama Desi, salam ka Oka, minantu jo cucu di sinan deh. Tuan den ayu, oh, janyo amai, babi buah padi di ladang padi nan rusak. Uni nan pakai jilbab kuniang senyum setek, cek. Ini. Op, si Jobang lah lewat. Mantap, dunsanak sadonyo. Jadi, lah tigo nyo minta ko kan? Yo. Nah, kini apo lagu lai? Yo, kambali kami ingatkan dunsanak, tetap stay di rumah, jago diri elok-elok, supayo virus corona ko capek balalu dari nagari awak. Yap. Dan yang jaleh kami di siko mahibur dunsanak nan di rumah, iko bentuk caro kami berperan di siko, dunsanak sadonyo. Dari yang penting Bukan tidak mengindahkan peraturan. Dari Batipuah minta Ambun Pagi, Jot. Ambun Pagi dari Batipuah, sabanta lai saba dan tolong takana awak kampuang dak. Yo, Anggi Ratna di ma kini? Ah, kami pun sangajo mahibur dunsanak nan di rantau samo nan di kampuang, di. Iyo. Oh, iyo, alai, Mak. Bang Zurwendi Tanjuang, selamat malam. Badendang jo apo? Hasnawi Langkok Group. Makasih senyumnyo. Senyum lah, Lilis. Kamek Lilis. Lilis, iyolah. Nan ka lawang ka Ambun Pagi. Angin manyusuak dalam tulang. Ilang ka mano ka dicari dah. Jauah nah ilang tu yo. Tak ado bana tampek manginap. Eh, iyolah, malam. Oi, maratok di tangah malam. Oi, rang rantau pulanglah. Woi, jauah mah Tanjuang Balai Karimun, Anggi. Selamat malam. Kok galak lai basamo mah, oi, manangih dan tangguang surang. Oi, manangih dan tangguang surang, lah di manyo kini, ai, ai. Uda ni Tiro, selamat malam. Nan ka lawang kito ka lawang, nan ka lawang bialah kambuang. Di ma daerah e ko ni? Ndak bisa pulang dulu. Yok, sabar dulu. Di Padang kami, yo. Awak jauah banang lah pusuik. Oi, maratok di tangah malam. Agiah pasan, John. Siap. Urang ndak bisa pulang doh, Nilis. Saba, Nilis. Salam dari Medan, Cek Da. Bintang Harapan, Salsabila Galang, selamat malam. Yo, Sadiah. Yo, sabana Sadiah, Pak Primas. Lah barayia dek tangih tu, eh. Ado yang sampai tangih di rantau tu mah. Oh, ado, ado. Dari Medan rupanya. risih-risih di lapak Apik Mas. Deh, John, Mak. Karano di Ambon pagi tu kan lawang tu. Iyo. Dingin situ, John. Iyo. Jadi kalau lamo-lamo, dek manggigih situ. Terkenal jo bulu lawang yo. Nah, tu nyo. Dek sampuak, deh. Ah, dek sampuak, beko lamo bana. Kampuang abak awak mah. Joget, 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 joget. Urang Palembayan. Mak, salam dari Aceh, yo. Budi, salam dari keluarga di Aceh, yo, dari Samone. Oke, salam, oh, untuk Budi, ka Karam, salam ka keluarga di Aceh. Yo, untuk dunsanak sadonyo, kito masih online sampai jam 11 malam. Makin malam makin Makin malam makin sadiah dendang lah, Jo. Iyo, Simon, saba, Simon, di. Kok baliak. Jan kok baliak, saba dulu. Nan di rantau, tolong, saba dulu, batahan dulu di rantau kalau memang bia kondisi awak tanang dulu. Tapi kalau memang ka pulang juo, ikuti aturan pemerintah. Jago Isolasi diri 14 hari. 14 hari, yo. Dan tentunya dicek dulu kesehatan awak. Pokoknyo dunsanak bapikir positif sajo awak, iko dilakukan pemerintah untuk kebaikan awak basamo tentunyo. Nah, dunsanak malam ko lah, ko caro kami bagurau jo dunsanak di siko mahibur ati nan rusuah di rantau sinan nan taragak pulang kampuang. Ah, saba sajo dulu, sampaian sajo saluang sado, eh. Iyo, batua tu. Lah, alih, Mak. Eh, kami gali, kami gali. Kami habis. Kami manggaleh, Bi. Oh. Manggaleh lu. Manggaleh. Ah, kami lah manggaleh. Mak San agak takajuik caliak badan One. Ilang, Mak. Eh, cubo takok di ma Mak San. Kami nan ketek tu sapi. Iyolah, dunsanak, makasih banyak untuk Pak Om Manius, mamakan urang sadiah One baa kok galak ka galak. Ye. Inyo sadiah, Pak Primas, lai inyo sadiah sabananyo. Bana ka sadiah. Alun balaki apo kini lai, ah? Lah 10 kali karayo, ndak balaki doh. Tibo lo corona. Alah, tibo lo corona, ndak balaki doh. Makasih lah, Jan. Ah, lah. Bantuan anak bini. Ko MC nikah urang tangguang acok eh deh. Anak awak? Nan awak iyo lo. Yang balaki jo bini tu kadang tukang saluang sajo, salabiah marando. Udah namo sunguik, tolong kaluan sunguik tah. Ah, kuah. Udah tu marando. Ayo, jangan lupa dunsanak. Tolong, beko di grup Facebook, di grup Facebook Malam Bagurau Corona ado di sinan. Yap. Kami lah share tadi. Untuk dunsanak sadonyo, Arjon Effendi. Ah, lagu leh ko? Ah, lagu Hadiah. Hadiah dari? Oyak Bukak Babek dari Langkok Group. Babayo namo, Oyak Bukak Babek. Ah, tu ah. Babek ko kan maksudnya apa, samba, ko? Samba babek, ah. Bisa jadi. Iyo. Terserah lah penggantinya. Ah. Bukak babek yo, dunsanak. Sia nan suko babek? Kok mah suko babek, tambunsu. Lah, Oyak Bukak Babek untuk hadiah dunsanak sadonyo, baik dari rantau maupun dari kampuang. Stay at home, tetap di siko lah. Iko lah lagu tuan, oi lah bukak babek katuang, oi karangan urang Medan, oi dahulunyo baduo kami dek Uda, oi mandendanggannyo. Konyang paputuih dek Uda, balilah pangabek dak kanduang, dak baniai dek Uda. Tuan Gustrof, Yonoski Morvan, selamat malam. Apisah Pemuda, selamat malam. Indak baniai dek Uda, oi ka manukanyo. Coki wak di situ, Mamak. Cuki awak di situ, Mamak. Untuak Dazul Sirong Palala dari Banjarmasin, malam dah. Malenggok setek dia, Jon. Lah pasai malenggok dari tadi mah. Coki. Emang mau main game? Dibueknyo, lai rami nan nonton mah kecek. Dibueknyo betul. Daudi lah mambagian, nan di Jakarta, patang tu lah badonasi pulo ya, Da Jon. Yop, makasih, Tok Daudi. Mak Erwin, Uni yang badendang tu suaronyo mantap, makasih. Ahmad Lian Nasution, salam dari nan rantau Kalimantan Barat, Da. Iyo taragak pulang kampuang awak saduang tu. Yop, samo-samo. Uda Henry Wanan Koto. Selamat malam. Baa talambek sakali ko, Da. Bantu share, Da. Mantap, Da, Vendra Alfendi. Apisah Pemuda Kalimantan Selatan hadir, selamat malam Kalimantan Selatan. Bantu share ka grup-grup WA, grup-grup Facebook urang Minang dih. Di sana sado. Mak San, ko hari lah jam 10, Mak San, ah. Hah? Lah jam 10. Ah, jam 10 masih ado wakatu sajam lai untuak jo dunsanak-dunsanak awak nan di rantau. Bah, kaba apo lai? Ado, ado. Hah? Hah? Ado, ado, ado. Ah, bah, bagilah rabab semak sajamang, ah. Sajamang. Yo. Ah, untuak dunsanak, buliah request lagu baliak, dan silakan sajo untuak dunsanak nan ka ma-request lagu, salam-salam untuak dunsanak nan di rantau nan lain, buliah bantu di-share baliak ka grup-grup Facebook nan ado, Kalimantan Selatan hadir. Urang Minang khususnyo, bia sadonyo bisa. Uda Zulka Henry Putra Koto, selamat malam Uda. Barusan bagabuang, mungkin barangkali, selamat malam sadonyo yo. Jadi, oke. Karano tukang salong angoknyo abih, yo, diganti samantaro jo rabab. Rabab. Oke, kito barabab baliak dunsanak. Tukang rabab lah tibo. Tukang rabab lah tibo mah. OTW, OTW. OTW mah. OTW, OTW. Eh, jan lupo wedang jahe buatan, Tadi anak Unisas lah, anak Unisas, ya. Apo kan, apo tadi namonyo, namo Namonyo Asila Sefa. Sabuikan lah, Asila Sefa, Sefa ni, ya. Tunggu lu sabanta, nak. Ah, iyo, ni cari lah jagai deh. Konyo. Ah, tu lah. Konyo gambar ya. Ayo. Asifale. Asifale, Asifale homemade. Oh, itu minuman tradisional wedang jahe, terbuat dari bahan organik segar. Nah, untuk bisa hubungi ka WA atau telepon 0895637434708 atau ka Instagram. Instagram asifale.homemade. Ah, itu bareknyo 250 mili. Dan sudah tu dunsanak, jan lupo dunsanak, apo lah yo? Aduh, cek lai tadi, rumah makan Sambalado. Ah, rumah makan Sambala, Sambala, Sambalado. Wak agiah tau lah ka dunsanak awak sadonyo nan baa bana rumah makan Sambalado, kayak. Mano tadi? Ado sinan mah. Ya, lai. Nah, rumah makan Sambalado dunsanak. Ah, konyo. Yop, dunsanak ambo sadonyo, rumah makan Sambalado ko pimpinannyo Om Manius, tampek dakek UNP. Yop. Apo namonyo, hadir agiah rabab pian ciek Da. Jadi, saba lu. Mama Desi yang alak se Mama, donasi alih siko ah, untuak Mak San ah. Ah, ado ayam lado hijau, sampadeh ayam nenas, hargoe saikua tu 80 ribu, murah maneh. Yop. Ayam siapo? Ah, tu satangah ikua 40, ah, bisa satangah ikua neh. Ah, satangah ikua salah. Saikua buliah satangah ikua, ah, tapi ikua sajo dak bisa doh neh. Ah, yang minta ikua. Randang ayam kampuang, ko saikua 140 ribu, satangah ikua 75 ribu, randang ayam nagari. Adolah ayam negeri dan luar negeri, guys. Iyo, mungkin ko, Mak. Ah, saikua 50 ribu, satangah ikua 45. Ya. Randang dagiang 260 ribu. Satangah ikua 45 ribu. Satangah kilo. Eh, satangah kilo, 135. Dendeng bakar lado ijau, sakilo 200 ribu. Sakilo 110 ah. Iyo, baluik lado ijau, sakilo 120 ah. Sakilo 65 ribu. Aneka samba buruak, ikan siam lado ijau, samba lado tanak, arago 30 ribu saporsi sanak. Mamak Deyen, Oka Abriasa, mantap Oka. Oh, salam ka kamanakan di sinan yo, Oka yo. Skincare, cek Da Jon. Skincare. Yang Pak Yo, manyo namonyo Naya Dwi Skincare, selamat malam sadonyo yo. Nah, ko bisa di-request pemesanannyo H-1 maksimal jam 10 malam yo. Pengantaran 9 lebih pagi, gratis ongkir di Padang, untuk luar kota, ayo bayia surang-surang deh. Cek di IG sambalado_padang atau ka nomor telepon 081363474165 atau 081316386337. Ya, betul. Kalau ndak takana, beko kan bisa diulang baliak dunsanak, bisa didanga baliak deh. Oke, wak kini barabab dulu Rini Anora, baa kalau tambek malam ko masuak ko Rini Anora, selamat malam dunsanak sadonyo. TV kan? Da Jon, salam ciek. Yap. Untuk Mak Zul Hendrif Avicenna Bandaro, beliau ko salah satu penggiat kesenian tradisi di rantau, tapi kebetulan kini lah jadi, anggota DPRD di Agam. Alhamdulillah, selamat malam untuk Pak anggota. Selesai corona. Tunggu donasi, Mak. Ya, selesai corona kita diundang ke Agam, ya. Simon, bantu Cek Simon untuk di-share rekening awak, Simon dari Jogja. Bisa dikirim ka Tanjuang Balai Karimun. Bisa, bana. Jangan sedih. Anggi Ratna, silakan buka di grup Malam Bagurau Corona. Yap. Di sinan ado nan kami sponsori tadi, itu adalah endorse. Yap. Yang ka endorse bisa-bisa buliah. Buliah, yo. Oke, kami masih buka donasi. Simon bantu share rekeningnyo. Lah, Mak. Agiahlah untuk urang op sabalunnyo. Rabab, selamat ulang tahun untuk Kabupaten Pesisir Selatan nan ulang tahun 77, kalau salah. Kini spesial untuk Kabupaten Pesisir Selatan. Silakan, Mak. Oke, asik, Mak. Atau asik, Mak. Oi, salamaik malam, Mak Bandaro Labiah, baa kaba urang Agam? Eh, kok ka bakirim juo, Mak, bialah agak balabiah, karano kamanakan sadang damam, Mak Bandaro, eh. Pambali ubek, Mak. Corona. Pambali ubek corona, Mak. Pambali kloroquin. Kloroquin. Bahaso Pak John ko lah. Yo, kloroquin, kloroquin. Dahulu Mak Bandaro tingga ko di Jawa, sajak manjadi anggota DPR nyo tingga ko di Agam, tantu den sabuik nan takana karano ari baransua malam, Mak Bandaro, eh. Kapalo cok tampeh, Mak, tu. Beliau komen, "Mantap, lanjutkan ni, Mak. Lanjutkan di rekeningnyo, Mak." Sip. Masuak. Oh, tapaso surang sajo awak ka balagu, sabab tukang saluang malapeh panek, lai takana gurau di Bogor dulu. Tantu kami bilang, sado nan dapek Mak Bandaro, eh. Jadi jo ka Bogor basaluang mah. Hah? Salah corona lo. Iyolah. Samo jo ne karaok. Ini sado nan dapek. Itulah, kalau penyiar itu. Eh, ha. Eh, ha. Di RRI yo lah kan? Indak, RBS. Oh, RBS. Sukses taruih acaranyo dah, Fadra Effendi. Pak Januari Sungka, selamat malam. Kini inyo kini lah pulang. Kini Mamak Bandaro dek kawan mungkin sibuk bana. Indak tajalang kamanakan inyo di Padang. Ini kamanakan damam. Di Padang. Kamanakan tanah damam. Hei! Nah, lai takana pulang di Bogor, cek. Hah? Lai takana pulang baliak ka Bogor, mantan. Ilang galau dah. Aja ni dah. Ilang galau dah. Goyang corona. Abdi sana sama, ini foto goyang corona cek ni. Amak Bandaro bakawan jo Mak Katik Jambang. Salamo barandai di Palito Nyalo, di Palito Nyalo. Eh, ha, ya. Giarto Sugiarto, selamat malam. Oi, capek manyumbang. Itu katonyo si John jo Asro, si John samo Asro. Eh, iyo, sabana rancak suaro etek gapak ko. Eh. Asik. saraba preman kali ni dah, tambah lu deh. Mama Bandaro, andai ama. Urang elok ati, kini di kampuang lah manatap nyo, manatap nyo. Tolong sampaikan salam tukang ka Bapak Bupati, Mama ai, indak takana. Lah maso lamo, maso lamo. Iya. Mancarilah rezeki. Yo padiah goyang corona ni ko, ya. Bulek galak, eh. Bulek galak ni. One manggaleh, onde amak ijo nan manggaleh. Elah tukang rabab, oh manggaleh pulo. Oi manggaleh pulo. Iyo dek ulama Mandaro. Dalam saruwe. Tiga rival yo ngajuo, jangan cari-cari dah. Ranggawan juo. Di malam nangko. Asik, asik. Lanjut. Salam ciek untuk Pranas sadang nonton, beliau ko warga Lituania yang pernah belajar musik tradisi Minangkabau. Sia namo e? Pranas. Pranas. Pranas Fil, namo panjang apo? Urang ma nyo? Filziunas. Falnas Filziunas dari warga Lituania yang pernah warga Lituania yang pernah Pokoknya itulah urang bahasa Inggris apa, eh? Urang bule yang Jadi, Mamak Bandaro nan di Agam, salam jo tukang rabab. Lah panek ambuang-ambuang e tukang rabab samo tukang dendang. Nah, rekening lah bacatat, Mak Bandaro. Indak nampak nomor Ka Cio dak, Asro, cek Mak Bandaro. Ah, tolong cek Simon. Agiah ka sinan nomor Ka Cio, ah. Mak Bandaro lah ka mangirim, ditunggu. Alhamdulillah. Jan lupo bangun. Pandai tu kalau jadi tukang rabab, eh. Lah mangadu ge damam. Mintak pambali ubek kecek, eh. Ah, itu, itu. Nah. Kalau ndak dibali ubek tu, damam je lah. Masan. Kok dioyak rabab tu, ah, Mak? Ah, tunggu maratok dulu, Mak. Ah, dioyak nan agak. Iyolah dibilang Mak Bandaro ciek-ciek, karano kami baduo mandendangkan. Maksudnyo dobel mintak, eh? Sawahnyo laweh Mak Bandaro, banih kami sangenek, tapaso jarang patanaman Mak Bandaro, eh. Santiang. Sawah ladang, eh, sawah ladang. Sawah ladang, banih saketek, juo ka ditanam. Bantuak namo sawah, nah, Mas. Lain sawah urang. Obia baduo mandendangkan, kami bagurau samalam panjang. Kalau lai Mak Bandaro basumayankan, mudah-mudahan baniah kami kambang. Lah masuak tu? Yup. Ah. Alah, Asro. Nomor rekening sadang baapo nah? Nomor Ka Cio. Cogok manjigit untuak urang Agam. Sip. Oh, ya. Bana urang mah di Kampuang Solok, nan kaban lai ari lah baduo. Mak Bandaro capek lalok, sabab badan ka dipakai lamo. Iya. Mak Bandaro capek lah lalok, barisuak pagi bakarajo. Iya. Salam ka pelaku tradisi. Jam kampuang awak dah, sawah awak banyak, labiah banyak. Mantap, Anggi. Lagu ringan, Cek Da, sabanta. Kito bagurau samalam ko. Kok sasek kami ka Lubuak Basuang, tantu dicari Mak Bandaro. Capek lah si kacil tu, Mak. Kan nak kena tembak taruih. Basuang, tantu dicari Mak Maraho. Eh, ha. Eh, ha. Asik, asik. Rami pasamak di Sicincin. Iyo, manggali talua asin. Tangah hari, tukang saluang lah masuak angin, nyo tulak sajo jo goreng ubi. Tukang saluang lah masuak angin, nyo tulak sajo jo goreng ubi. Marando masuak angin dah. Heh, heh, ye. Ha. 250 dari Mak Bandaro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makasih Mak Bandaro 250. Laju, selamat malam, Cimeng. Anak urang Tanjuang Barulah, oh barulah, barulah pulo. Tarimo kasih banyak-banyak, untuang barakat paragiahnyo. Tarimo kasih banyak-banyak, untuang barakat paragiahnyo. Yo, Mak Bandaro, hanyo model tu tukang dendang tu, Mak Bandaro. Indak diisi kacil tu capek ah, hanyo tembak taruih mah. Anjang Fitra, selamat malam. Al Sarlau, selamat malam. Amin. Selamat malam di sana. Salam dari Payakumbuah. Salam baliak dari Payakumbuah. Teng. Lah batambah surang lai mah anggotanyo. Ado Mak Bandaro tadi, tu tadi dari HW, skincare tadi, HRW skincare. Panjang, ya. Bisa ke Pak Andrea? Bisa ubah lah, Pak. Payet manih kopiah. Tadi, lalu donasi ya tadi, nak. Ya. Ah, tu untuk Omanius tadi endorse-nyo, rumah makan Sambalado. Sambalado. Tu Ibu Sas tadi. Oh, wedang jahe. Wedang jahenyo, selamat malam sadonyo yo. Lah batambah surang lai mah anggotanyo. Iyo, kami batambah taruih supayo gadang bana nan di muko layar tu mah, Da Joni, ilang background tukang saluang. Lah masuak ka kacil saling. Alah, satangah. Ah, tu tukang saluang ni masuak angin. Ah, yo. Ado mintak lagu Ginyang, kama putih? Ah, tukang saluang. Tukang saluang, yo. Dajon, iko cek lai Dajon sampaian. Caliak kan wak di grup, di-share babagai grup ko Dajon. Yo. Kadang kan ado dunsanak tu komen cuman di grup, ancaknyo masuak langsuang ka siaran langsuang. Adih. Jan di grup tu ndak tabaco dek wak doh. Iyo, iyo. Ah, iyo, iyo. Ancak langsuang yang mancaliak dari grup masuak se langsuang ka akun. Ka akun, yo. Yo. Tapi persoalan menerima pertemanan, bah. Ah, itu urusan Dajon tu. Facebook ko 500 nye. 5.000. Eh, 5.000 nyo. 5.000 nyo. Yang nonton lah 20.000. Beko lah awak seleksi liek nah akun Facebook ko nah lah mati-mati urang ni bunuah lai. Ah, jadi, apo katonyo, John? Kan selalu suruah nanyo, nyo minta Ginyang. Ginyang, stek dari Danau Kembar tadi, Putra Danau Kembar tadi. Salam untuk Ibon Alis di Jambi. Mantap. Alis Ibon di Jambi dari apo? Dari Bang John. Bang John, suruah One tu duduak ka balakang, panuah lai. Bang Camai. Biaso se lah Bang Camai. Banyak komen sari ko. Apo? Tukang dendang yang bajilbab kuniang tu suaro rancak aja. Iyo. Siap-siap salah tek les jalan di rumah. Batua. Pai ka bali tek santa kan lah banyak nyampe rancak, Pak. Doalah corona ko capek habis. Lah, dunsanak tetap di siko wak sampai jam 11 malam. Kini wak oyak dulu jo Ginyang. Ginyang Mak Taci oyak stek Nilis. Senyum lah, Nilis. Ginyang Mak Taci alah tadi. Alah, bakal Ginyang alah. Ginyang salah nyo. Hah? Ginyang. Ginyang salah. Ginyang. Ginyang sabana Ginyang. Hai, Sasa, sabana Sasa. Itu. Alah, awak share ka grup dah. Sip, mantap. Rahwana Koko, selamat malam. Nah, kakak terus catai, eh. Sekali-sekali cokok. Nah, ya, alai. Apa lagunya? Nah, Umi, geser belakang, goyang di sini, nah. Oke, di Ginyang. Ado nan ka Ginyang, Bang, ni? Nah, goyang lah, kami goyang sebelah. Ginyang lah, Bang Hasan. Jadi, galeh One labi ko, Jon, ah? One ko samo labi. Samo labi Papa Triplek. Acak ni, Jon, Jon di belakang lai, kami yang ketek-ketek. Jon, saya punya pos susah. Kita ni langsung cek mata lah. Baca intro. Ya. Yang intro. Rahwana Koko, malam Abang Den. Agiah taruih dah. Uni nan di muko suruah balagu. Lain di ketek pada Uni di belakang, cek. Agiah taruih galak. Mantap, malam ko lah 1.000 penonton. Lah jaleh One pakak, awak tu dari hari aja. Alun sudah pakai masker. Bang mambuih, eh? Baa caro mambuihnyo, dah, dah kadang iyo-iyo sana. Tukang salung sudah pakai masker. Ado tambah lagu, Cik John. Ah, lagu, eh? Mak, beko lu, Mak. Eh, tunggu lu, ko lagunyo Ginyang. Ah, Ginyang, Mak. Nah, urang Tanjuang Baru lah. Ah. Hah? Tu? Alai. Tu apo tu? Nah, urang Tanjuang Baru lah tu, alai. Udah itu doh. Alai. Dangan dek kanduang lah sadang duduak, ka ko nan bana bakandak, kok dapek babini gapuak, tapaso mambali becak ka itu. Onde. Itu lagu den tadi tu. Mak, sobat Mak mamintak lagu, cek. Apo, Cik? Afri John Rajo Basa. Apo, Cik? Sobat Mak San tu. Iyo, ah, lagu, eh. Serius, Cik. Mintak lagu Cik Sro, lagunyo Urang Cupak Hilia Malam. Alah, patang. Alah, patang. Alah tadi, alah tadi, baca talambek. Eh, talambek. Urang Cupak. Hilia Malam alah. Hilia Malam. Ko ado lo komen siko, apo karajo abuak? Alah, alah, tu namo tu. Abuak rajo di ateh, bauni tu ka gapuak, diacok kanai kipeh. Jadi masuk angin, kipeh taruih dah, galiak cek lo, Henry Yunan Koto. Kami ndak gapuak doh, cuma agak balabiah se, balabiah ka kiri, ka kanan, ka muko, ka balakang. 1105, dunsanak sadonyo, tetap sajo di siko satiok Rabu sampai Sabtu malam dari jam 8 sampai 11 malam yo, dunsanak, Pak. 1100 ya lah, 1000. Ya, yang menonton, alhamdulillah, berarti masih banyak jo peminat kesenian tradisi Minangkabau. Dan terima kasih banyak nan lah mangirim donasi yo, dunsanak yo sadonyo. Ah, kini alai kalau gue. Lagu terserah kami, karano urang ndak ado maminta doh. Jadi, banyak alai. Ada permintaan, permintaan ada. Nah, oke John, kita bergantian. Apa? Zulka Henry, saluang panjang palayaran cek mak. Cek. Alah. Alah, alah, talambek, talambek. Talambek. Apo tu, Jan? Palayaran. Oke. Oke. Lagu berikut dari kami untuk Anda, Sungai Rimbang. Sungai Rimbang. Di mana? Sungai Rimbang. Di mana tu? Di kampung kami. Di mana kampung kami tu? Yalah, di Sungai Rimbang. Aduh. Selamat malam semuanya, apa kabar? Salam kenal dari One Cantik ya. Iko lagu Sungai Rimbang. Apa dia jam tadi yang tadi ya? Duduaklah uda tanang, bialah den. Kau tahu apa? Kau panjang lu sudah. Bialah den ko bau sau. Iko lagu lah, lagu lah, lah Sungai Rimbang. Kandak kami ndak mamak untuaklah sudaro. Kaji lah lamo tak baulang, jo lagu ko raso ka sero. Jo iko raso ka sero. Batu ne? Yo ho. Ha. Malam, Dayul. Nan malalui lah mangko baraso, bamulo hati dan kata singguang, kanduang mambari kato aro, kanduang mambari kato aro. Anak urang lah di Kota Padang, pai mandi ka Lubua Lamin turun. Tukang pangkua netak ka pulang, alah rimbun sasok lah rimbun, la ilah la ilah karambia duo den. Oke, mantap. Arek-arek Lungga lagunyo cek dunsanak. Ah, jadi sebentar lagi ya. Tim. Mak, ado dari Mak Bandaro, Pak. Apa je? Sasuai jo niaik samulo mahibur urang di rumah, mako ka contoh suri tuladan pakai juo lah masker. Iyo, Mak. Sak kami bali. Kan lai ko, ha. Mintak lagu cek Muntiak Suak. Ah, cek. Lai pakai masker, Mak. Mak Bandaro. Apo urang mintak tu, ndak? Eh, apo? Eh, apo? Arek-arek Lungga. Arek-arek Lungga. Ah, di sebelumnyo untuk Bandaro sabuikan. Tak, Bandaro. Mudiak Suak. Mudiak Suak. Mudiak Suak, ya. Santai lagi. Oke, Mudiak Suak, Mando. Uni Oya Padang Panjang, dosen ISI Padang Panjang, Laura Fianti Susas Rita, selamat malam, Uni. Resti Rami, selamat malam. Jadi, iko lagu untuk Mak Bandaro. Sesudah itu, Ari Tunggal. Salam untuk anak rantau, Cik Dasa Bayo. Baburu api alah. Alah, baburu api alah. Bunda Rara, donasi ditunggu. Tunda bulan ko. Undang Payakumbuah, Cik Da, sabar. Arek-arek nungga ko samo jo kandua-kandua tanggang ko dah. Iyo, dia. Arek-arek nungga. Takadayuang kandua awak nak, arek-arek nungga awak. Iyo. Pertama bulan puasa. Ratok Piaman, aman tu. Sadang dek kapa indak lalu. Gunung dek laki batang pisang. Di mano kini kau, oi? Nama produk? Iyo, iyo, ari gilo batangga. Kato nan indak, namuah tasuai. Dikincah. Tabuak jo saluang. Jikok indak katokan bana. Dah, suruah jo lai Uni nan ngapuak tu bajoget lai. Tagiah mah. Sawer cek lu. Kau manyuruah ambo bajoget. Sawer, indak sawer. Ratok. Oke, untuk Mak Bandaro cukup sekian dulu, karano lagu barikutnya Arek-arek. Arek-arek lungga. Arek-arek lungga ado nan mintak Ratok Maik ka turun, cek mah. Ah, iyo sudah tu lah. Jadi, sudah tu lah. Sabar deh. Arek-arek lungga dulu. Arek-arek, arek-arek lungga-lungga, yo lungga bana. Masih ado awak 30 minik ka muko, dunsanak. He, ha. Asik. Alah, lah den bali, den bali, lah minyak angin. Namun lah kapalo, kapalo, lah sakik juo. Jadi kapalo, ayo neh, lah ka nan lain. Mati lah makan, lah atakan sola, oneh juo. Hei, arek lungga-lungga, yo lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Arek-arek lungga-lungga, hei, asik. Ha. Iko lah lagu dek kanduang arek-arek lungga. Malah duo kaki dek kanduang, oi lah mandendangkan. Lanjut, Mak Bandaro Labiah minta bakawan. Tarimo, Zulhendri Abisena Bandaro Labiah, apa? Tarimo kasih, Mudiak Suwakno. Lungga-lungga, lungga bana, arek-arek lungga-lungga, lungga bana, arek-arek lungga-lungga, lungga bana, arek-arek lungga. lungga-lungga. Tambah bana. Arek, arek, lungga-lungga. Yo gadang bana. Yo gadang, eh. Iko main. Ado yang taibo dari Papua. Apo tu? Dari mandanga gurau ko. Salam untuak urang Papua, selamat malam. Eha, bajodoh ni samo Dajon. Arek, arek, lungga-lungga. Arek, arek, lungga-lungga. Arek, arek, lungga-lungga. Arek, arek, lungga-lungga. Bamulah bana dek oneh awak laku bano. Itiak lah di dalam, eh oneh, lah kanyang urang. Bamulah bana, eh oneh, awak lah mambawo. Oneh lah di dalam, di dalam aku lah tangan urang. Arek, arek, lungga-lungga. Jan arek bana. Arek, arek, lungga-lungga. Lah gapuak bana. Arek, arek, lungga-lungga. Jan sampai salah. Arek, arek, lungga-lungga. Eh, gadang bana. Rawana Koto. Mak Hasan. Ah, itu tukang dendang si Ucio, Bang. 3 bulan. Mano? Ni Lis namo tu mah, Tek Lis tu mah. Ah, jadi Ado nan minta, Asro, Dajon manyanyi. Lamo-lamo ko nan jando samo nan marando ko bajadi. Ah, jadi juo. Lah ciek tukang goyang, ciek tukang dendang. Siri. Hai, malu-malu, neh. Lah curi-curi pandang. Iyo, dak ado lah, dah nan uda den sumui lah, tak tagak nampak den. Apo, Pak? Apo tadi minta? Mantap, dunsanak, salam rang. Lagu Buntiang Tigo Bulan. Ah, daging kandak uda tu lah 3 malam nyo minta. Uda Rizal Tanjuang. Eh, itu tadi, eh. Alah, duo kali lo jadi donasi, ya. Ayo. Ah, jadi, udah 3 bulan, Cek, yo. Ah, ya, sudah itu baru 3 bulan, Cinta Tajalin. Ah, sip. Buntiang Tigo Bulan. Afsarlau, selamat malam. Mantap, dunsanak. Salam barang pagurau kasadonyo. Terima kasih, maaf lahir batin, samo-samo. Tarik, tarik, tarik. Ikut, tarik, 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 tarik. Alai tu, Bang Andra, suruah malagu ciat. Eh, jan lai baliang suaro, lari urang kasadoe lah. Yup, untuak dunsanak nan di rumah sadang buntiang 3 bulan, iko lagu permintaan dari Rizal Tanjuang. Cocok tu Dajon. Yo, Simon, cocok. One samo Dajon, sungui. Hai. Siti Mani. Kambanglah bungo saribu bulan, kambangnyo sadang sayo rayo. Lah masuak buntiang 1 bulan, nan asam-asam dimintaknyo tuan. Apo ni, lah ucap bulan, Mak, saparu, nan asam-asam dimintaknyo. Tu yo, urang sadang ngidam tu yo. Kambanglah bungo saribu bulan, kambang nan sadang baduo, buntiang lah masuak 2 bulan. Kambanglah bungo saribu bulan, ari nan sadang pukua 2, lah masuak buntiang 3 bulan, upiak lah maleh karajonyo tuan. Ko sadang nonton, Mak, Madi Subang. Eh, upiak lah patah saleronyo. Oke, 3 bulan. Yup. Ah, si Upiak jatuah jadi keguguran. Ah, 3 bulan. Sampai 3 bulan, ya? 3 bulan keguguran. Oke. Ah. Ah, Mak San, lapor, Mak. Iya. Mak, Aziz Subang sadang nonton, Mak. Mak, Aziz di Subang. Oke, Subang. Lai ado je Subang tu. Boleh. Muaro Cinto Pantai Padang. Ah, Muaro Cinta. Muaro Cinto di Pantai Padang. Simon, jan disorang bana Simon, lah malu-malu kuciang urang ko, ah. Dari Ujung Sungai dapek pasangan serasi. Tapi kadang bagian komunikasi, nak HRD bana. Yuk, sakali lai dunsanak. Sakali lai dunsanak, sabalun awak masuak ka Muaro Cinto Pantai Padang, untuak dunsanak sadonyo, nan nio rancak, nan nio kamek bantuak One ko, bantuak Tek Lis ko mah. Untuak warga Padang ko, ah. Hubungi sajo Naya Makaristi Andrea, itu Dewe Skincare. Dewe, anu namonyo? Ka dek sampai ana mato dajan celek. Ado weh. DRW Skincare ko untuak wilayah Padang. Iyo. Kito mambuka, sampai endorse. Ah, iyo. Nah, jadi, silakan Asro, tu nomor kontaknyo kama dibuek Asro? Kontaknyo di siko ka nomor WA 0827 023 9257. Tu WA. Yo. Kalau Facebook, Naya Makaristi Andrea. Instagram pun itu, sasuai namo. Yo, jadi kalau dunsanak nio rancak, silakan sajo kamari, hubungi si Naya, tambah kamek, tambah rancak, tambah banyak nan ka suko ka awak nak. Minimal laki suko. Ba apa? Mantap bana, tahibur awak, dek nyo, semoga sukses selalu. Amin, amin. Di jauhan dari kalau amin. Lai ado Aziz Nafwan Maksan. Oke, langsuang. 3 bulan cinta tajalin. Di Pantai Padang, 3 bulan cinta tajalin. Putih lo liak mah. Kalau lah cinta tajalin, kok putih nyo mah. Dajan, pagarahan Pak Andrea, sabanyak ko produk kan disabuikan mah kali ni. Woi. Ah, nambah donasi. Nambah deh. Gagah cuma tu, Bang. Guntur Olga Perdana, selamat malam. Iha, makan bijak sinan yo. Onde, lo malang dah John mah. Cinto paminan urang. Lokasi pindah lai ka Sepak, Pak Armen. Ganti-ganti lokasi. Armen Kastil. Rumah Pak. Hah? Rumah Pak. Pak Armen, lokasi di rumah Pak lai deh. Kecek Dajon. Sadio ka malam, Bang. Kalina dengan naik macam malam. Bang Tareh, selamat malam. Ha, mane? Pindah indak mana nah, boleh dicari ya udah deh nah. Simak dendang tu deh, simak dendang deh. Sampai kumbah cek dah, sabar. Putra dah masuk, dah nak kebal. Ismail Effendi, selamat malam. Randy, dendang parantau ceda, sabar dulu. Ah, jadi, Pak. Banyak. One pura-pura, one pura-pura ndak tahu, eh, dah. Ba ne, isi dendang sayo mangecek tadi mah. Ba ne, pajaleh lah dulu, eh, kecek kan. Sabana ko, cek nak. Dendang parantauan, cek dah. Alah, dendang parantauan. Alah. Alah. Dendang parantauan alah. Indak Payakumbuah dah. Indak Payakumbuah yang anu. Indak Payakumbuah, cek dah. Yo, yo. Yo. Eh, lah basaluang lo udah den nah. Madi Subang request, Mak, marantau ka Banduang, cek Mak Aziz. Madi Subang. Marantau? Ka Banduang. Ah, jadi sabanta lai. Cek Mak Aziz minta, Mak. Dikorit, selamat malam. Request Tasisiah Juo, cek Bang Andra, Rawana Koto. Apa ji? Tasisiah Juo. Sip. Oh, datang jam 5. 2 minit lai. Ah, marantau ka mano tadi? Marantau ka Banduang. Iyo. Marantau ka Banduang, cek. Itu adiak den, adiak den baduo, Simon-Simon jo si Ajis, kan? Iyo. Tasisiah Juo. Iyo. Rawana Koto. Tasisiah Juo, Bang Andra. Marantau ka Banduang kan ado lagu. Lagu Bujang Lapuak. Alah, ado dah, cek. Alah, selesai tadi Bujang Marantau. Iyo tu, Mak. Zal Masri. Jan mangecek Bujang Lapuak lai, Masri. Lagu Bujang Lapuak lai ado dah, cek. Jan mangecek dah, Zal. Pulanglah dari Pakanbaru tu. Dia gantang. Tak bak Bujang Lapuak ni dikandak, cari lawan deh. Dek lain dah mah. Sudah rayo ko baralek deh ko mah. Sadang Dajon ko lah mancari carone, wah. Antah sabalum puaso ge baralek. Lah curi-curi pandang. Iyo. Hah? Bisiakan kau ni jan maunjua-unjua. 10 minit lai. Hah? 10 minit lai. Ah, kita tutup jo, sesudah itu kita tutup dengan rabab sampai bacari kasih, ya. Ah, sabuiklah. Dazal, mah Dazal jadi marketing kami. Carian urang-urang Minang yang punyo usaho di rantau, kami endorsean beko. Nak dah, Jan? Apolai urang Pakanbaru kayo-kayo mah. Iyolah, dunsanak sadonyo, tingga 10 minit lai wakatu awak untuak basamo di ari ko. Ah, mohon maaf kok ado lagu nan alun baputa lai. Ah, mohon maaf bana, alun tasapoan di kami. Ah, malam minggu basamo baliak yo, dunsanak yo. Tarimo kasih nan lah badonasi, nan ma-endorse. Mudah-mudahan dana-dana ko bermanfaat untuak seniman-seniman tradisi awak. Yap. Nah, kini apo lagu lai, Mak? Tarakhir, Mak. Lagu penutup apo, Mak? Ah, kita dari siko se, wak bayang ka mandekalo lilin se lah, karano ndak urang ndak ado minta deh kan? Apo? Kan ndak ado urang minta lagu deh. Iyo, ah, lagu. Ah, kita barabab. Sabana lagu lah yo, tapi kan untuak ka saluang kini kita jo rabab lah, Mak, untuak tarakhir, Mak. Alah, rabab, Mak, Mak. Oh, iyolah, danga Bacarai Kasiah, Bacarai Sayang, Mak. Ah, lah. Dunsanak, bacarai kasiah, bacarai sayang malam ko awak, tapi jan sampai bacarai bana nak, dunsanak yo. Marantau ka Banduang jan lupo, Mak. Op, Madi Subang, saba dulu dih. Dendang Bujang Pacaruik ado tu? Indak ado, lah tutuik. Galeh. Si Del talambek mancogok. Ah, ko urang lah tutuik ni, Del. Weh lah, tu lah ka pulang urang. Tontonlah yang terakhir ko. Rahwana Koto, Uni, Uni udah ko? Uni. Uni, jan lope-lope je ni. Nyaringan kirim merah-merah juo gitu. Mantap dah. Mantap. Mantap kalau babunyi nomor rekening dah, John. Cukuik. Balipak jo gantang jon bataraju, titisan pusako Minangkabau dari Datuak nan sabatang. Yo, Mak. Ko sejarah awak saketek, yo. Ai, bagurau di udaro sainggo iko dulu, jon ukua jo jangko lah talampau, malam minggu kito ulang tuan ai. Yolah. Cocok Mak San jo Tek Lis kan, nak? Kirim love-love banyak-banyak. Tek Lis banyak penggemar Tek Lis, mah, Tek Lis. Den sudah ko baralek lo. Mbak tu. Kok jadi Aduh lah. Lain ndak Pak John jo Johnny? Iyo lo, teman. Kok jadi malam kini kito Calonnya nonton cemburu. Salamaik Calonnya nonton cemburu. Malam minggu. Cia One senyum. Tambah rambang bibia One. Bibia dah rambang itu. Oh, dari sanjo jo kito dek manyanyi, lah bamacam kami dek badendang. Kok ado pintak malam kini tak tabari malam minggu. Yeha, oh ya, sana. Pulang. Iya, ada John, oh ya, ada John. Yeha. Tukang saluang tu yang di belakang. Yuniwati, adiak den ai. Di ma kini, Sulawesi, yo? Sagan duta Bangkalai, lemak uritan nan lah ka tabuang. Dak sagan, oni lah ka bacarai, dek sayang. Kadang nak mangan tu, deh. Mangan lah. Oni lah ka bacarai, dek sayang. Dah kan kirim oni WA ka Dajon kan. Jadi ado jadi sampai buli, cek ni. Bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Eha. Dasar orang tea, orang tea. Ndak bisa. Ini pejabatnya tutup. Tupan ini dari muko goyang. Kasih bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Bacarai kasih, bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Iya. Alah urang taruih ka alah, dek ma nan ka pulang ma ari lah patang. Hei! Dak lai bo kami bacarai, dek oni nan ibo duda bagaluang surang. Ah, ado nan baik, Mak. Siang jo malam tabayang-bayang. Hei, bacarai kasih. Iyolah. Onde ne cantik cari lalaki. Laki, eh. Ayo, yang ka balaki kau ni. Silakan hubungi Dajon Andra sebagai. Kalau model tu ni kayak, kalau model tu ni kayak sewa sumur bor, eh. Kami menerima sumur bor. Cocok bana Dajon tu pasangan. Bana ka cocok deh, Yolah, dunsanak, terima kasih banyak. Makasih banyak untuk Pak Prima semalam ko lah manta goreng. Sabanyak-banyaknyo untuk kami di siko. Dan ditunggu juga buat penonton yang ingin malam mingguan sama kita. Ya, dan yang lah ma-endorse, terima kasih banyak. Dan donasinyo terima kasih banyak. Mudah-mudahan baguno untuak kito sadonyo. Dan mudah-mudahan dunsanak di rumah tahibur jo lagu-lagu nan ado dari nan di kampuang, lapeh taragak di kampuang. Batahan dulu dunsanak, tetap jago kesehatan, jago stamina yo dunsanak yo. Kayak di TV-TV, Pak, mantap kan? Pakai penutupan. Ah, jan lupo dunsanak, kalau satio acara ko, tolong di-share ka grup-grup Facebook nan ado. Dan tantunyo mudah-mudahan iko, mudah-mudahan bisa mahibur dunsanak awak nan sadunia tantunyo. Malam ko, baik nan dari Malaysia, Singapura, Malaysia, Australia, dari Sabang sampai Maroko. Dari Sabang sampai Maroko. Sampai Maroko, ya, Maroko, ya. Ambo Joni Andra. Ambo ni cantik dan Astro, Masan, Unilis, Dajun, Sungui. Minta maaf kalau ado salah ucap, salah kato namo gara-gara siko dunsanak. Yap. Nah, jadi wak sambuang baliak malam minggu dunsanak, tetap wak di siko dari jam 8 sampai jam 11. Yap. Nah, untuak dunsanak nan bagabuang di grup Malam Bagurau Corona, silahkan bagabuang di grup tu. Yap. Dan mohon maaf ambo apabila ado salah ucap, salah kato, ya kan? Sabar, karena kita hanya jaga kesehatan. Jaga kesehatan, jangan lupa cuci tangan. Cuci baju setelah dari luar. Jangan ke mana-mana jika tidak ada kegiatan yang penting. Stay at home. Ado cek lain, eh. Jan barandam di aia sanitizer. Mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.